Catochi! Multiplica bo premio Catochi dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premio Catochi dos, tres te cu cinco bia. Mi por multiplica mi premio Catochi? Oh yes, cu Multi-X! Bo ke meta disponibel pa Catochi? Yes, cu Multi-X! Hunga bo cuatro cifra, tres cifra, dos cifra, dilanti y patras. Corda pidi bo Multi-X y multiplica. Te cu cinco bia. Si bala FP sali, bo a gana e premio Catochi! Multi-X ta costa automaticamente mesun suma cu bo a inverti den Catochi. Bo ta kla pa multiplica bo premio Catochi? Multiplica bo premio Catochi dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premio Catochi dos, tres te cu cinco bia. Lotto, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta. Ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bibi directo for di Aruba, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, di djaluna pa djabièrnè mitar di unu di merdia pa dos or di merdia. Bo ta scuch'é, bo ta siguié, awor bo por mir'é na bo Dutch Caribbean TV, tur su plataformanan, di Aruba pa Caribe Hulandes completo. Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, mitar di un di merdia pa dos or, aki na Dutch Caribbean TV, e canal pa Caribe Hulandes. Esaki ta e kolekshon nobo nobo ku ta saliendo for di estado di Florida, Miami, ku Ultimate Landscaping a kaba di stock e den container. Wak kiko tur tin pa bo kas, paden i pafó, pa bo negoshi i komo tambe òf bo ofisina. E kalidat ta sensashonal, e preis ta totalmente aksesibel pa un i tur. Esaki ta e paraiso di mata, Ultimate Landscaping NV, den Nijhofstraat 12, San Nicolas. Mas trempan bo yega, mas mihó pa bo mes. Aki ta na unda bo ta haya muchu mas di loke bo ta kere. Esaki ta e kolekshon nobo nobo ku ta saliendo for di. 50% di deskuento riba tur kompra cash den full nos tienda ku Crown! Selebrashon di 40 aña di Era Autentiko di Kòrsou ta djasabra, nuebe di yüli. Anto den e ballroom di Marriott Resort and Casino den un mano a mano ku Claudius Phillips i su grupo Oreo hunto ku Musical Time. Entrada, shen florin, inkluyendo bintisinko dòler price coupon pa e promé shen ticket bendí na e cage di Stellaris Casino, mas un fully open bar di ocho ora i mei pa dies ora i mei. Un selebrashon di Rubí djasabra nuebe di yüli, Oreo, Musical Time i Era den e ballroom di Marriott. Esaki ta un presentashon di Stellaris Casino. Bo ta pensando pa buska un hipoteka? Ku un bon amigo tur kos ta sali mihó. Apliká pa bo hipoteka na CMB. Nos lo brinda bo tur e guia, siguransa i konfiansa i risibí un mihó solushon hipotekario. Subi riba iamigo dot com, chat ku nos òf pasa libremente na kualkier di nos branchnan pa mas informashon. Apliká awo pa un hipoteka na bo midí, huntu ku tur informashon i sosten nesesario. Ban kombersá i laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rápido i sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up Polaga! Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i eksperensiá e union perfekto. Obtenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Hey, abo ta un fan di cuminda italiano? Well, Wendy's ta introduci su bruschetta bacon chicken, obtenibel pa un tempo limita. Ay ay bruschetta! Un pan italiano cu su galiña crispy, yena cu saus cayente di pesto. Ay ay bruschetta! Cu Applewood smoked bacon, fresh diced tomatoes, amore, tradizione, solamente na Wendy's. Pasa busca bo bruschetta bacon chicken na Wendy's pa un tempo limita. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Awe nochi mi ke keda papia ku bo, pero mi mester manera pa mi yèbo. Wèl ruman, buska bo Hybrid Basic Plan na Setar! Ami tin mi Hybrid, keda konekta ku Setar. Ku data i yamada den un solo plan, keda chat pa bo fada. Buska bo Hybrid, tur kos den un solo pakete. I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Aruba un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke awe a traves di Radio Boguia 88.9 FM, tambe YouTube di 24 ora punto com y Facebook page di 24 ora punto com. Tambe pa diesdos ora y trinta, ya diesdos ora y mei, Nos lo ta on tambe ku Dutch Caribbean TV riba cable canal 55 i tambe na Boneiru, Kòrsou i Sint Maarten ku e informashonnan pa e komunidat di Aruba. Laga nos gradisí Dios, pidi Dios forsa pa resi dia ku nos tin nos dilanti, un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba I si bo ta buskando algu di kome, anteora ei nos kier a kuminsá na kòrda bo ariba e restorantnan ku tin awe pa bo. Sí, e restorantnan kaminda ku awor aki bo djaranson awe, dia di tur kurason, bo por bai bishitá Red Fish awo, awo mesora. Bai Red Fish, kaminda bo por bai saboriá bo kuminda sabroso, 280 6666, bai saboriá bo Red Fish. Ku ta keda na Orange Plaza. Ariba Sasaki, man robes bo ta wak hospital, riba Sasaki, man drechi, bayendo nort, bo ta mira Red Fish, e prome restaurant ku tin na Orange Plaza. Bai bishita nan, e kalko krioyo ta warda bo. Aroneis Food Express ta keda den Kaya Betico Cruz, den Lifen. Aroneis ta warda bo ora aki ku bo plato, ya, pa menos ku dies florin. Bari Cayenne Corazon contento. Nan ta warda bo aki na Aroneis Food Express. Bai bishita nan. Tambe Wendy's tin su salada, tin su baked potato, su galiña y su sandwichnan. Su combo nan ta warda bo. Wendy's t'ey. Bishita Wendy's awor aki. Kowloon Restaurant, restaurant chines mas popular na Aruba. Y bo sa mi kier a bisa bo cu e calco A la parrilla t'ei bek. E t'ei bek, esun hopi gusta. E kalko a la parrilla ta warda bo aya na Kowloon Restaurant. Na sigur in special tambe steak a la parrilla, bo cut small, tur esaki bo pork chop. Yega un rato na Kowloon Restaurant ku tin su fried rice tambe. Bin kome of yama 582 49 50 i nan ta prepara bo kuminda bo pasa busk'é. The Grand Fish Seafood Restaurant, awe djaranson, nan tin pa bo bo sòpi di dia, Nan tin pork chop den preisaus y tambe higro cu siboyo. Y e menu di seafood ta completo eynan. Mochi pisca, filet di pisca, bo mesa e pulpo tambe t'ey. Bin saborea bo cuminda. Nan ta warda bo aki na The Grand Fish Seafood Restaurant na Coral Plaza. Numero di telefon dos ochenta diescinco diescinco. Subway, come dushi, come saludabel. Bo sandwichnan, bo wrap, bo salada, eat fresh, eat healthy. Ta importante den bida y ta pesey mes Subway ta warda bo awor aki. Yega cerca nan, nan ta warda riba bo. Café Marily, cumindanan crioyo, cinco ocho tres, uno ocho ocho nuebe. Esei ta e number di telefon di Café Marily, sinku ocho tres, unu ocho ocho nuebe. Café Marily ta warda riba bo. Bin bishitá nan un rato na na Ponton, nèt despues di e retònde. I Marina Pirata ta yama bo bon biní awe pa bo saboriá un dushi dinner. Seis ora en adelante bin un rato na Marina Pirata pasobra nan ta habrí. Nan ta habrí seis ora di atardi pa asina bo bin sinta saboriá un dushi dinner. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo, cu Aruba mañan no tin wega di loto. Mañan no tin, no tin, no tin. Ke men e ora ei awe, awe mi kier a bisa bo cu e awe mi kier a bisa bo cu nan tin pa bo, laga mi bisa bo mesora kico nan tin pa bo awe. En konekshon ku dia di Asunsion, nan ta será, mañana no tin loto i no tin wega i number di loto. Jackpot di dia di awenochi ta 64 mil florin, ya, 64, Hesus, aki ta ayera si. E wak aki, mi ta pèrdí aki na un rato. Wak un rato, nou, alblief. A pone pa mi, si. 65 mil florin loto di dia ta. 65 mil florin e loto di dia. E loto sinku pa awe, un kuart miyon, 250 mil florin, 250 mil florin. E Mini Mega Plus, 390 mil florin, 390 mil florin pa djabierna. E, e Mini Mega Plus, e Mini Mega Plus, ok, ta 490 mil, ke meta den porta di mei miyon. 490 mil florin e Mini Mega Plus ta pa djabierna. Anto awe tin kuart miyon ku Loto sinku. Wak pa bo liña ta na awa. Marichi Printing tin e sizenan di shirt ku bo kier. Tur size. Nos tin tur size. Ke men nos no ta diskriminá ningun hende, nos tin tur size pa fit tur hende. I nos tin tur kolor tambe, nos no ta diskriminá ningun kolor. Tur kolor nos tin pa bo. I nos tin dry fit shirt i t-shirt normal. Ke men bin un rato, e kantidat ku bo kier nos ta prende. Bo ke un, nos ta prende un. Bo ke mil, nos ta prende mil. Bo ke shen, nos ta prende shen. Ke men tur esei ta parti di loke Marichi Printing tin pa e komunidat di Aruba. Ya, sinku ocho seis, ocho nuebe ocho nuebe, nan ta habrí te ku sinkor di atardi. Kas di mi Chepa, un hogar bunita, ku un dushi energia i ambiente agradabel pa nos grandinan. P'esei mes si bo ta un persona di edat avansá, un persona ku ke un kuido, un hogar nobo, oya, pa bo biba trankil, ku bo kuminda na ora, ku atenshon Manera mester ta, di hendenan profesional, diplomá, etc. Awor e ora ta kasi mi chepa bo mester keda. Teinan bo mester ta. Sinku ocho seis, binti kuarenta i un, sinku ocho seis, binti kuarenta i un, Pasa un rato, bin wak e lugá i hasi bo preguntanan ku bo ke hasi. Bo por kombersá ku e klientenan ku tei kaba i ku tin ban un dushi bida nan, trankilo, ah, ku un kuido manera mester ta. Esei ta kas di mi chepa. Kushina di tuku tambe t'ei pa bo. Kushina di tuku awe nan tin pa bo. Kushina di tuku tin pa bo. Laga mi bisa bo mesora kiko nan tin pa bo. Kushina di tuku, kushina di tuku awe tin pa bo e ribs horná, bestia chikitu stobá, higra den siboyo, Sopi galiña ku pan batí, ke men ribs hòrná, bestia chikitu stobá, higra den siboyo, sopi galiña ku pan batí, grouper filet den sous krioyo, garlic shrimp, sweet and sour shrimp, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, pork chop, tur esaki nos tin pa bo. Yama nos sinku seis ocho, ocho sinku seis seis, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis ta e number di telefon i nos ta Prepara e kuminda pa bo i dos or nos ta sera, e ora e lunch parti di lunch ta kaba, anto seis pa dies nos ta habri ku basketnan pa bo saboria. Esei ta kushina di tuku ku ta prepara tambe si bo ta desea un sabroso catering ora ku bo ta bai hasi aña o bo tin fiesta, catering krioyo. Esei ta ku kushina di tuku. Sha Wilson Moore ta tent bo glas di auto, ta tent glasnan di oficina, pa asina e dam cayente, e calor di solo ei keda pafó y no stroba e airco di fria manera mester ta. Esei ta Sha Wilson Moore. Tambe nos por haci pa bo, e nos ta bin busca e auto, nos ta tent e auto, nos por kita tent, Pone ten nobo. Nos ta hasta yuda bo bisti e cover di asientonan pa proteha bo asiento di auto, e cover pa stuurwiel. Tur esaki nos tin pa bo y kòrda ku djadumingo tambe nos ta habri. Nos ta habri djadumingo tambe. Sí, djadumingo te ku di tata nos ta habri pa e komunidat di Aruba y nos orario di habri djadumingo di Sha Wilson Moore ta. E ta di di diesun pa dos, diesun di mainta pa dos or di atardi. Esei ta Sha Wilson Moore. Yama nan pa mas informashon na 737 3939 ta e number di telefon. Bingo Aruba ta djadumingo awo Bingo Aruba. Djadumingo tin djadubingo. I Bingo Aruba tin mas ku 30 mil florin na premio. Ya, tur djadumingo, tur djadumingo mas ku 30 mil florin bo por dal ku Bingo Aruba. Ta p'esei mes mi ta bisa bo, zòrg pa bo liña ta na awa, zòrg pa bo kumpra bo karchi bingo, karchinan di bingo pa dies florin na entre otro Setco Boulevard, ya, i nan tambe ta bende. I bo ta djadumingo bo ta kuator bo ta stashoná bo mes einan rustig i hunga te ku seis or i media tardi asina aki. E. Bon momento. I no lubida riba Balashi Tapa Kòrá. Balashi Tapa Kòrá shon. E serbes nashonal, bòter bruin, bòter bèrdè. E kontenido no a kambia. E tapa ta meskos. Tapa Kòrá. Asina ta probechá pa e ma mañana ta liber. Anteori bo mester zòrg pa bo tin bo kaha di Balashi Tapa Kòrá. Aruba, tambe mi kier a corda bo cu na Campeon, tene aki, Campeon Self Service a caba di haya wor ey pisca cora cu a drenta den marduga. Si, cincor pasa e boto a drenta carga cu poco rondo cora. Si, si, mi tin imagennan pa mustra bo awe di e rondo cora y na Campeon awor aki bo ta haye caba E kon ta bisa ya kaba bo ta haye e makinan e bo ta mir'é nèchi asina aki ta mustra bo pa bo mes mir'é riba pantaya e saki ta e sakonan ya kaba ku e piská fresko fresko pa bo hasa awo bai busk'é bo ta hasi awo awo bo ta hasi esaki ta e piská kòrá e rondo kòrá na kampion anto esakinan ta skamá habrí kaba. Skamá i habrí, skamá i habrí. Esei ta na Kampion Self Service. I tin pandushi tambe, sí, bo ta wak esakinan ta. Wak kon bunita nan ta, ha? Nèchi, ha? Mira e piská kòrá nan aki. Awèl, esakinan bo ta haye awo, skamá i habrí pa bo hasa. Mesora, mira nan aki. Djek yen a bin yu. Mira nan, awèl, wak pa bo bai Kampion i buska bo pandushi ku bo drigidèk. Pan dushi i drigidèk tambe tin, pasobra mañan ta liber, mañan ta será, mañan ta dia ku bo ta keda bo kas, hasa bo piská kòrá, bo ta kòrta bo pan dushi, bo drigidèk den ambiente di famia, pasobra mañan ta dia liber. Anto tin kònkòmber chikito tambe, si ta gana i stoba un bon kònkòmber, i bo ta haya tambe si boyo pika, Ku ta masha sabroso mes, na kampion bo ta haye. Aruba laga nos ranka sali pasobra segun mi Hulanda a manda of manda no, e no a trata paso awe despues ku gobierno a anuncia ku ta bai tin un despues ku gobierno a anuncia ku ya kaba el a papia ku Van Huffelen Anto el a bisa ku tur hende ta haya nan kos bèk, esta empleadonan públiko, e rekorte, 5%, despues fin di aña 12.6% ta haya bèk. Ai no, bo mesa nan me esunnan, bo sa den kokolishi nan ta pone ken ku ta traha, anto nan ta skibi kiko ta pa gobièrnu sin sa mihó. Awèl, mi kier a bisa bo ku mientras ku gobièrnu Aruba ta bisa ku e rekorte ta on, Hulanda ta bisa ku nan tin un reunion dia 25, esta awe, unda lo bai disidí den Konseho di Reino, Konseho di Minister di Reino, kiko i kon i si lo aprobá e rekorte salarial ku tin awor aki na Aruba. ku Evelyn Wever-Croes mes a a propone ariba mesa y cu Hulanda gara cu dos man y den e mesun rosea corta Sint Maarten y corta Corsou cune tambe. Anto mientras cu Primer Minister Evelyn Wever-Croes ta bisa cu el a elimine, el a manda carta pa Parlamento wak pa nan me handle nan conan paso a nan si di minister, ministernan den cocolishi a dicidi cu nan si Ta bai wanta e recorte di 25% extra riba nan salario cu tur e conan ey, echt un bla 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 pasobra no ta e a dicidi, ta Hulanda a dicidi, pasobra e ta hinca tambe den e carta cu Hulanda a manda ariba loke ta nan intencion, ya. Unda pone ku un di e kondishonnan ta si yega na akuerdo pa e kita e rekorte salarial na Aruba ku e ministernan, ya, politikonan, e politikonan ku ta depende di salario, manera parlamento, ministernan, nan rekorte ta keda, nan rekorte ta keda. Esei ta e loke tabata e desishon ku a tuma den henter e asuntu di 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 e karta ku Hulanda manda. I a bisa tambe ku e desishon no a ser tumá ainda. Mientras ku Evelyn ta bisa ku ya ku ta kla, tal fecha ta haya salario bèk, e resultá ku nadie sa ki ta bèrdat pasobra dia 25 mester a atendé kuné. I dia 25 a yega i e desishon a kai, òf bon, sòri, e desishon no a kai. Nan no a atendé e asuntu di rekorte salarial di Aruba. Nan no a atendé kuné. I aparentemente ta dia 24 di yüni nan lo bai atendé kuné atrobe. Pues esei ta e situashon ku tin awor aki ariba loke ta e rekorte salarial. Ruman, check pa mi si homber di den nan. Oi, ha? Ma mi si sali pasobra tin ku bin ku fule papel pa mi. Um, i p'esei mes nos ta wardando pasobra nos tin e karta, segun mi ya kaba 24 ora a pone un artíkulo ariba e asuntu aki di e rekorte salarial. Laga mi bai repas'é un rato asina aki pa asina um, e P'asina e papia un rato, na mi wak un rato, pasobra mi tin mi wak un rato aki. Si, te aki. Esun di recorte salarial. Pasobra nos tin tambe algo di AP, recorte den salario di ambtenaar ta keda vigente. Awel, awor ku mi ta bai lese pa bo, shonnan, pasobra e e empleadonan públiko ku ta pendiente pa un ke otro, Boso stand by un rato pasobra no bai gamble y no bai tras di e loke Prome Minister a bisa. Gobierno di Aruba a tende di Secretario di Estado di Hulanda, esta Gobierno di Aruba a tende di Secretario di Estado di Hulanda Alexander van Huffelen cu tin espacio pa por reduci e recorte salarial bou di empleadonan publico y semi-publico. A pidi pa entrante prome di juli 2022 pa eliminá e 5% ku ta kita tur luna for di nan salario i entrante promé di yanüari 2023 eliminá e resto di 7.5% di benefisionan. Sekretario di Estado a menshoná ku di su banda e no ta mira problema, pero e ta keda falta aprobashon den Konseho di Minister di Reino ku tabata awe mainta. Sinembargo, pa motibu deskonosí no a tuma un desishon final i a manda un e punto di agenda pa e siguiente reunion di 24 di juni 2022. Ya? Anto tambe tambe e cambio di fecha aki ta pone cu gobierno lo mester wara un luna mas y lo por introduci of pa introduci e cambio aki. Si haya aprobacion di Hulanda den salario di fin di luna di juli 2022. Si logra empleado públiko i semipúbliko lo kobra su salario kompleto pues sin e redukshon di 5% tur luna. Tempu ku e introdukshon di medida aki a anunsiá ku e lo ta pa tempu indefiní. Sinembargo, den e negosiashon entre Hulanda i Aruba resientemente a haya e impreshon ku tin un espasio pa suavisá e medida. Pa konsidensia, e kambio di posishon di Hulanda bin apenas algun dia promé ku e manifestashon yamá pa sindikato di empleadonan públiko. Ámtenarnan a mustra nan disgusto ku, miéntras ta kòrta di nan salario, ku ta nota ku gobièrnu ta sigui gasta i por lo ménos no ta duna indikashon kla di bahamentu di nan propio gasto, pero ora ku a anunsiá ku lo eliminá e medida outomátikamente e interes pa manifestashon a baha drástikamente. Gobièrnu di Hulanda pone dos kondishon promé ku eliminá e medida. E promé ta ku e polítikonan si ta keda rekorte di 25% for di nan salario, pues tantu minister komo parlamentario. No ta tur di nan a apresiá e kondishon aki for di Den Haag. Avp a bisa den parlamento di ta di akuerdo, miéntras ku mep a bai di akuerdo ku kondishon ku lo kòrt'é te ku desèmber 2022 i ku despues di esei nan tambe lo mester kobra nan salario 100%. Rais i Mas a vota kontra e rekorte. pa politiconan mientras cu Accion 21 no a ni atende e dicho reunion. E di dos condicion tabata na cu gobierno di Aruba mester keda cla cu cortamento di salario di e top funcionarionan di e compania y entidadnan semi-gubernamental manera Refineria di Aruba, Utilities Aruba, Web Aruba, Elmar, Setar, Imsam, Aruba Tourism Authority, Aruba Ports Authority, Aruba Airports Authority, Banco Central, Selimar, Post Aruba, Arubus y tur otro. Parce cu ainda no a yega na un decision final. Pasobra, e no ta bay solamente pa corta salario di director, pero tambe di ehecutivonan cu ta cay bou di nan. Tin di e directornan aki ta gana dos te tres biaha mas cu minister president di nos pais. Pues, si analisa e parti aki bon, a schuif e discusion awor for di e ambtenaarnan pa e empleadonan di compania estatal cu ta na turno pa recorte. Por lo menos esunnan den top di e companianan. Prome Minister Mester Evelyn Wever-Croes no a duna comentario ainda riba e hecho aki y no tumamento di decision riba e no tumamento di decision di Conseho di Minister di Reino awe. Awor empleadonan publico a keda djis cu un promesa den man sin ehecucion, pero Evelyn bo ta basta grandi pasobra abo ta bisa bane amo a kla bo ta kòrta e manda karta pa ko anos a disidí ku nos si ta bai kita mantené nos 25% extra ku nos ta haya nos ta nos ta nos no kere bèk want'é anto bo sa e wega ku bo ta hunga e 25% ei un ta bo disidí ku bo ta mantené ta Hulanda pone den un karta ku nos a lesa kinan Hulanda bisa Ku dia 25 di mei awe ta bai disidí den Konseho di Reino i a pone kondishon ku entre otro si tuma un desishon boso salario e 25 por siento èkstra ku ta bini riba salario di esnan ku ta traha den kokolishi entre otro por ehèmpel ta keda kòrtá e no ta bin aserka. Tur esei ta poni den e karta. Bo abo ta sali bai bisa ku den konferensia òf den bo komunikado ku anos ta mantené, nos ta nos ta di good will, nos ta hasié un tabo. Ta Hulanda bisa ku abo no ta bai haya e bo parti. Parlamento tambe. Pero Evelyn a kohe ko esun di parlamento e di ku no anos a disidí, Hulanda bisa no abo disidí, ta nos i pone mas kondishon tambe no. I ku dia 25 di mei lo trat'é den Konseho di Reino. Awe nan no a trat'é. Te dia otro luna nan ta bai bin kuné. Pero algo mester a pasa Speed. Pasobra di e siman ki ku Van Huffelen no e bis'é mi. Ainda ki banda? Laga nos E bai defen ainda? El a bai kaba, el a bai ayer. Ta un par di ora el a keda Aruba. Pero laga laga nos defendé Minister Presidente un tiki paso señor Van Huffelen tambe papia di dje. Ke men huntu nan e hunga e wega. Pero mi ta sinti, Speed, kisas mi ta robes, mi ta sinti e posishon ku Parlamento a tuma ora ku mep a bisa, si, mi ta bai di akuerdo pero te desèmber, dus no pa tempu indefiní. I Raiz ku ta un partner di koalishon ku tabata pro Hulanda, pro koho, awor di ripiente ta pro koho pero no pro kòrtamentu di nan meun salario. Anto ora Raiz, por ehèmpel, I mas ta sali bisa, no, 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 nos ta kontra. E ora di Hulanda ta disidí, e por un tin unanimidat den asuntu aki, nos ta want'é no. Nos ta par'é pa mustra kuantu or tin i ken ta manda. Pasobra awor tur e sindikatonan, tur e empleadonan públiko, tur ku a disidí, bo sa kiko? No ban manifestá, nos ta bai hañ'é tòg bèk. Awor tur hende keda manera Pinocchio aki. Awor minister presidente keda ku un imagen ku e ta papia bèrdat, aunke por ta en tin e kulpa e kulpa kompleto pasobra no ta su desishon. Pero esei ta pasa ora bo ta bende kuero promé ku bo a mata e baka. Pasobra awor a primintí tur hende un ko, hinka un ko den kabes di empleadonan públiko, anto awor sali bisa ya e un tami ta hulana. Ma bisa bosnan adelantá e koko di pasa. Ma bisa bosnan adelantá, wak e weganan ta bai hoki bisa no un tami ta Hulanda. Awèl, dicho hecho, awor di ripiente Hulanda a tuma un desishon òf a keda sin tuma desishon bent'é pa 24 di yüni. Kiko ta pasa awor si 24 di yüni nan bisa nos no ta kla ku e desishon ainda? Si nan bis'é Manera ku ta poni den e persbericht ku bo tin ku baha top inkomen di e overheidsinstansiesnan, esta e semi kompanianan semi gubernamental. Pasobra den e un luna aki bo por yega seitar bisa bo sa kiko, baha salario di Roland Croes, baha salario di Ronella, baha salario di dòkter Reinhard na Imsan, unda ku tin un salario reimu. Kiko bo ta bai hasi ku Schiphol Group? Bo ta yega baha salario di direktor Joost Meijsenen? Bo ta bai hospital? Hospital ta un stichting. Bo ta bai seka James Semeleer na Banco Central bisa neki bo ta baha bo salario? Pasobra tin di directornan ta gana dos o tres biaha mas ku minister president. Pero e problema no ta director so. E problema ta bin abou tambe. Awor, bo ta bai keda kla den e siguiente simannan pa bo firma pa e ambtenaren pa un un desishon 24 di juni. Pasobra fácil no. Fácil. Ta pasobra mi nan bisa mi, Patrick, bo ta haña un aumento di salario ora bo baha 20 kilo di peso. Claro, m'a priminti bo. Pero mi tambe sa ku mi por baha 20 kilo den un siman, den un luna. Bo ta komprendé ke men nan ta naba un koko por ta bon por handle i bo sa masha bon, pero pa konsumo lokal bo ta sali pecho i reis kifo gaba tuko, anto awor bo no por kumpli. Bo no por kumpli i bo ta keda ketu tambe, so normal di biaha ta sali duna reakshon kon e biaha aki silensio ta reina einan den kokolishi. Esun ku tento boso no sta yando mensahe ku yen biahamentu hende ta topando ministernan etcetera den avion ke nos ta pendiente pa wak ta kua minister subi avion awe paso asina nan ta bisa bo nan ta korta asina nan ta bisa bo ku nan ta korta pero nos tin un prome reakshon mesora drentando ki kaba i nos a pidi i nos a logra haña kontakto ku e Por lo menos un di sindikatonan ku tabata den lucha i era sindikato SADA, e ta sindikato di e duaneronan tambe, pero hopi biaha Edward ta sali tambe komo vosero di e sindikatonan di empleadonan públiko. Bosnan a haña esaki tambe, bosnan a tuma nota di e desishon di Koninkrijksministerraad pa posponé e tumamentu di desishon ku nan mes a anunsiá den un persbericht, Hulanda mes manda un persbericht bisa Djaranson 25 di mei, e dia ei nan ta sa tambe ku Van Huffelen ta bishitando e kas e kas eilandennan. Ke men, mi por imaginá ku ta pa motibu ku Van Huffelen ta ki banda nan no a tuma un desishon. Nan tabata sa. Algu a pasa entre ayera ku awe ku Hulanda manera lanta e handrem skii ku a para. Pasobra si mi mira speed ayera tardi lat, Promé ku Van Huffelen a subi avion, el a manda e lòs un bòmi, no? El a laga un regalo, pasobra promé el a bisa, Minister President a pali muhé, el a gab'é den konferensia hende muhé. Nan a hasi un fanfaria. Nan a organisá un show. Logá ora i bai, el a papia ku e sindikatonan i nos ke rekonosé tambe e partisipashon di e grupo opa, nan no ta sindikato, nan ta un organisashon. Pero nan ta, bo ta wak e hendenan aki ta keda pusha nan, pusha, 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 nan ta kana ku e sindikatonan. Ayera mi ke resaltá nan partisipashon den manifestashon tambe, pasobra e mener i e señornan aki, adulto mayor, tur di nan ta hendenan ku ya traha trinta, kuarenta aña di nan bida. Maginá bo, señor ta bai papia ku Van Huffelen, ekspresá nan dolor, e sindi, huntu ku e sindikatonan, ku ta esun ku ta trahando, pero e grandinan ekspresá nan dolor ku nos a traha kaba, i awor na grandi ku nos mester sosegá nos alma, nan ta kòrta nos. Anto Van Huffelen a bisa nan, no, anos no bisa nan pa kòrta boso. I e ora e sindikatonan a papia, ate Hulanda kambia di opinion hier. Ke men, algo mester a pasa ultimo ora. Pero laga nos puntra sindikato, kiko boso mes ta pensa, pasobra bosan ta den e vèlt, bosan ta mira i sa kiko ta kome ku bebe a base diario, kiko bosnan komo sindikato ta sinti ka pasa ku diripiente Hulanda bisa no ta tuma desishon ainda? Bon tardi. Bon tardi, bon tardi Patrick, bon tardi Speed y tambe na bon tardi na tur boso siguidornan riba e social media. Mi ta kere prome cu nos bay eynan mi ta kere ta na su lugar pa un bes mas gradici tur esnan cu a participa ayera na e marcha silencioso y muy en especial manera ya bo a indica Patrick na e adultonan mayor Ku a bini apesar ku bo sa ku edat ora bo ta bira grandi mi ta birando grandi bo ta sinti ku kon no ta bai manera antes pero nan a partisipá i mi ta kere esei ta algo hopi hopi di atmirá di nan i nan bo ta wak ku no ta no ta un storia un fábula ku e situashon ta difísil pa e pa e adultonan mayor bin partisipá den e higra di solo ku tabatin ayera mi ta kere ta algo di atmirá i tambe gradisí tur esnan ku a bini. Tambe gradisí tur esnan ku no a logra yega pa un motibu òf otro, manera ya nos a indiká ayera, pero sí ta ta tei den pensamentu i kurason i mi ta kere esei ta lokual ta e drive ku nos tin pa sigui bai dilanti. Pasobra manera nos indiká na numeroso okashon kaba, nos ta traha pa e miembronan, pa esnan ku ta sufri i no akinan no ta apoyando di ningun tipo di kolor polítiko. Biendo riba e punto di awe mainta cu Rijksminister of ja Rijksministerraad no a atende e asunto di e e afbouw of e stopmento di e recorte di 12.6 ta algo cu nos a bisa ayera caba y ta algo cu Van Huffelen staatssecretaris tambe a indica y nos a wak esaki tambe cu premier tambe di Corsou tambe a indica esaki. Men dus no ta ta un cuestion cu Nos mester a kore bula den húbilo, pasobra tanten ku e no sosodé, bo no ta sigur ku e ta bai pasa. Kimen dus hopi kos a ribisá. Nos a skucha Minister President papia hopi bunita a bisa ku per en yüli ta bai kita e ta bai stòp e 5% di rekorte den salario. Pero manera nos a wak awe i e no ta un sorpresa eigenlik pasobra Nogmaals, tanten ku e no pasa, tanten ku e desishon no wòrdu tumá, tanten ku e no ta zwart-wit manera Premier Pisas a bisa, nos no por bula di húbilo. Ke men dus awor aki nos tin ku bai sinta wara te ku 24 di yüni ku e posibilidat ku atrobe e por wòrdu verschuif. Ke men dus nos ta keda den den e limbo ei i es mas pa ta duidelijk tambe pa tur hende komprondé Ku si akaso mes Rijksministerraad a tuma un desishon awe di bai di akuerdo i manda esaki schriftelijk pa e e gobièrnunan di e paisnan, ku ainda bo tin voorwaarden pa por kumpli kuné. Ke men si si e desishon a kai awe mes i pa yüni, yüli ainda e voorwaardennan gobièrnu no kumpli ku nan, nos ta meun kaminda pará. Ke men dus esei ta lokual mi por bisa pa lokual ta trata e desishon di di Rijksministerraad of e e e desishon ku no a wòrdu tumá eigenlijk. Dus ke manera bo ta wak ku awor aki nan nos por manera bos por a wak tambe riba e social media di di minister president ku el a pone de kogel is door de kerk. Pero ya mi no sa na unda di kua misa of di kua na kua pais pero aki nan sigur ku no. Dus awor aki nan nos tin ku keda warda riba Rijksministerraad. I tambe riba e e voorwaardennan ku ku gobièrnu mester kumpli. Kimen mi ta kere awoki tòg wèl e ta un oportunidat pa gobièrnu sigui pusha riba e voorwaardennan ku mester wòrdu kumplí kuné. I manera nos tur sa e un di e voorwaardennan ta e normering di e topinkomensnan di e kompanianan estatal kual ta no lo bai ta algu fásil mi ta kere. I tambe ya caba bo ta wak e e resistencia di parti di e parlamentarionan i of ya di parti di politiconan anto cu nan no ta mucho eens cu e e voorwaarde ey ke men dus ya ta kono cu tin cu tuma lugar prome cu nos bisa cu ey por fin e fin di luna aki nos lo cobra shen por ciento bek ke men dus tin un caminda pa warda ainda tin tin nos tin cu sinta warda ainda i hopefully 24 di juni e desishon den Rijksministerraad kai, pero si no ta hon nos tin ku just sinta warda i wak kiko lo bai sosodé. Pero pero e kos ta ku ami no ta komprendé dikon Prome Minister sali bisa ku ya e kos ta manera dòn, anto bo tin un karta di Hulanda bisa ku nan tin ku bai tendé den den Rijksministerraad. A te nan tendé awe i e kon no nan tuma desishon. Anto ora e e ami ta komprendé dikon eigenlijk bo ta bin bisa koki anto Hulanda mester manda un karta bisa ku no e no ta kla. Mi ke men. Pa, um, ami, ami ta comprende. Pa, siman pasá djobièrnè den nos rueda di prensa, ora ku Minister Presidente a anunsiá esaki den su konferensia di prensa djobièrnè, anto atrobe e pregunta tabata ku si no ta konfia den e palabra di Minister Presidente. Mi ta kere no ta solamente ku no ta konfia, pero bo ke wak kiko nan sosodé. Um, ayer ora nos a sinta ku uh, staatssecretaris, nos tin ku bisa, um, nos a keda hopi agradesido ku un bes mas el a atendé nos ariba un korto um, tempo asina ku e ta na Aruba. I manera nos a indiká i manera nos a palabrá i nos a bespreek eigenlijk kaba na februari ora nos a sinta ku nel na VNO unda ku e ta pa ta duidelijk ku staatssecretaris no ta un onderhandelingspartner di vakbond pero mas bien gobierno pero asina mes el a tuma e e el a pone su disponibilidad pa sinta ku nos tanto februari awor ki atrobe i anto bo ta wak tòg Ku e di su banda e ta e ta e tei pa skucha, el a skucha nos, el a splika nos ayera den detayes kon e situashon ta, el a bisa nos ku inderdat e desishon den den ministerraad a wòrdu tumá, el a bisa nos tambe ku awe e no lo bai tei logikamente den Rijksministerraad pero el a bisa nos tambe ku e no lo duda ku e desishon lo ta diferente, pero den e kaso akinan desishon no a kai, e no ta un no ni un si. Dus gewoon echt nos tin ku sinta wara pero. Di su banda el a bisa nos ku despues ku nos ta sinta kuné na febrüari ku nos a uit nos mes kuné na VNO, akinan ta unda el a mustra nos ku ora el a bai bèk Hulanda el a tene na kuenta nos petishon i mi ta kere ora ku nos a papia kuné na febrüari mi ta kere el a wak e sinseridat i el a wak e tambe e dolor ku nos ta ekspresando namens e miembronan. Mi ta kere esei tambe manera el a indiká ku el a hunga un ròl ku el a bai sigui pusha pa bin un solucion pa locual ta trata e 12.6, ke men esaki sigur ta danki na e miembronan cu ta keda pusha nos como como vakbondennan, como directiva pa sali dilanti y y expresa lucha pa nan. Y akinan nos por bisa cu e situacion di e e como bisa e inflacion, e conan cu ta birando mas caro, e aumento di di prijsnan di productonan cu ta bin por ehempel door di e situacion cu ta bibando na Ucraina tambe a manera el a bisa nos ta hunga un rol cu a pone cu mas el a el a pusha pa bin cu e e afbouw di e 12.6. Dus locual un bes mas locual el a splica nos ayer ta cu una bes cu e decision den Rijksministerraad cay cu e ta favorabel, dus cu inderdaad gobierno ta haya man liber pa stop mes e 12.6% per direct, pero cumpliendo cu e voorwaardennan manera cu ya caba nos tur conoce. Ke men dus tur cu ta den man di gobierno, ke men tanto bal cu si un decision a cay y gobierno no cumpli, pues nos lo keda meun leu. Ke men dus akinanan nos lo ta hopi benieuwd pa wak kico minister president lo sali duna declara, pasobra ya. El a anunsiá ku en yüli 5% ta bai wòrdu duna bèk. Dus awor aki nan tuko ta den un un bisa ne pa wak kiko minister president lo bai sali bisa pa wak si akaso e 5% bai bèk en yüli pasobra atrobe 24 di yüni nos no ta sigur tampoko ku ta bai tin un desishon. No, no, no. Bo papia ku otro sindikatonan bo tin un idea bo esnan a sinti kiko ta e abo ta sinti di nan kiko ta biba serka nan y serka nan miembronan por ehempel? Nou wak, pa nos e ta duidelijk. Mi ta kere nos komo vakbond nos ta den kontakt konstant riba e topikonan kinan, riba tur topiko ku ta atende ku e sindikato òf e miembronan. Pasobra manera boso sa desde Mi ta kere desde 2015, 16 kaba e sindikatonan ta huntu. Djabièrnè kaba ora nos a skucha e despues di nos rueda di prensa ora nos a skucha over di e afbouw di e 12.6 ya kaba nos a palabrá ya kaba nos sa e sistema di traha. Dus pa nos lokual a sosodé awe no ta algu di sorpresa. E ta algo cu nos por a verwacht. Ja, logicamente bo ta expect lo mihor, e positivo, pero e ta algo cu constant nos sa cu e ta riba mesa. Dus nos no ta un sorpresa. Nos no a bay hunto ainda echt pa den den detayes bay palabra een en andere, pero atrobe e ta keda cu nos tin cu wara wak kico gobierno ta sali bisa awor akinan pa asina ora nos por por ta fiha un posicion. Pero mi ta kere mucho cos no por wordo haci, mucho cos no por wordo bisa Pasobra atrobe tanten ku Rijksministerraad no tuma desishon, tanten ku no kumpli ku e voorwaardennan, nos ta meun kaminda pará. Ya. Awo, ayer un rato asina ki mas riba e lokual boso a kombersá ayer ku e staatssecretaris. Edward, abo ta sinti ku e señora ta komprendé boso punto òf bo ta sinti ku Hulanda ta zwart-wit bai nan ta bai p'e? No, ami ta sinti ku sí, pasobra wak, bo. Ya, bo bo wak ora un hende ta ku ta sinsero òf ora un hende ku ta e su ekspreshonnan ku e ta duna i mi por bisa mi relat'é ora ku el a tende ku for di señora Francis ku penshonadonan ta wòrdu rekortá 50% den nan gelijkbedrag di fin di aña. Anto ora ku el a skuch'é ami ta sinta serka di staatssecretaris mi a wak su ekspreshon e e òf e ta un bon aktor kual mi no ta kere, dus mi kier e ta un politiko e ta pero e manera kon el a ekspresá el a reakshoná. Su promé reakshon ora ku el a skucha ku 50% ta wòrdu rekortá for di e penshonadonan di nan gelijkbedrag e ta un sorpresa p'e. El a bira wak di biaha su konseheronan ku ya ta ku tabata te tempu di Knops ken ku tabata te di van begin di e binti binti e situashon di binti binti ke men di biaha nan a ekspresá ku esei no ta un voorwaarde di Hulanda nunka e no tabata ta e nan tabata sa mes ku esaki ta tuma lugá ke men des pa nan e tabata un baño di awa friu. I pa nos e ta ta un un sentido tòg wèl di alivio den un sentido ku bisa ku oke ke men dus Hulanda no a pone esaki komo komo kondishon ke men dus e ora. Kon gobièrnu, pasobra si mi memoria no ta faya mi, e e 50% di rekorte den penshonadonan ta lever op algo di sinku òf ta seis mion den e range, no ta muchu ko. Ke men sinku òf seis mion pa gobièrnu no ta hopi plaka. Mi ta kòrda i esei mi a splika nan ayera un bes mas, ku anos a manda karta komo sindikato sada, apesar ku komo sindikatonan den e reunionnan ku tabata tin e tempu ei na binti binti ku ministerraad, nos a pidi nan pa no mishi ku e penshonadonan. I anos mes komo sindikato sada nos a manda karta pa Minister President na aprel 2020 pa pidi nan konforme e mandato di miembronan ku nan ta willing pa entrega nan salario, nan ta dus e miembronan ta willing pa entrega, nan ta willing pa pa drag bij na esun ku ta bai pasa den duru, pero pa por fabor no mishi ku e penshonadonan pasobra nan tambe tene duru kaba. Ken si bo bai kita 50% di nan gelijk bedrag bashi premie nan ta bai haña mas duru ainda. Kimen dus I te asta nos a sugerí na gobièrnu pa oumentá e rekorte serka e ministernan, serka e parlamentarionan, stòp e tulagenan di e esnan ku ta ter beschikking. Tur e puntonan ei nos a pone ku por yuda cover e sinku o seis mion enanan ku bo ta kitando for e penshonadonan. Lamentablemente gobièrnu no ta tin oido p'esei, el a preferá di paga e tulagenan na e esnan ku ta ter beschikking, e penshonadonan ku ta komo fungi komo konsehero paga nan un salario. Ke men dus nan bo ta wak ku ta tin un desbalanse formal den e manera di atendé ku e rekorte di kendenan ta drag bei. Mi tin ku bolbe pone énfasis, Patrick, ku nunka nos a bisa ku nos no ta willing pa aportá e tempu ei. Nos a bisa nos ta willing pa aportá, pero e mester ta na un manera fair i den balans. Ke men dus bo no por bai kòrta serka hendenan ku no tin vèt pa kòrta. Ke men dus un penshonado ku ta ya kaba den duro. Wak, nos tur sa, ora mi a bin tende tempu einan kuantu plaka penshonadonan tin ku paga na AZV, e ta, mi a keda sorprendí ku anos komo werknemers, es tur esun ku tin un trabou ta paga un prima hopi mas abou ku un penshonado. E penshonado ta wòrdu konsiderá komo un eenmanszaak, ke men dus ku nan ta paga volle pònt di e prima di penshon. Anto mi ta bisa kon un hende por hinka den su kabes pa bai kòrta èkstra plaka fo'i un penshonado. Anto einan ta kaminda ku nos a splika staatssecretaris i mi ta kere awor aki nan nos ta spera ku ainda e aña aki no matter what ki pasa awor aki nan pa 24 di yüni i despues di 24 di yüni no matter what nos ta spera ku gobièrnu rekapasitá nan a kita plaka fo'i e penshonadonan dos aña kaba. Ken ban spera p'e aña, fin di aña aki penshonadonan por kobra nan gelijk bedrag kompleto na fin di aña pa asina por duna nan un alivio pa lokual ta trata nan situashon. Pero, pero e kos, e kos, loke mas ta molestiá ta ku gobièrnu bisa ku boso kontribushon komo ámtenar i ku e rekorte aki ta pa yuda esnan ku no tabatin trabou, fase tur etsetera. Anto na final bo wak ku esei no tabata no tabata e motibo. No, mi kimen esei a bin achteraf bera, pero mi kimen just kedando riba e parti di pensionadonan. Pero esei ta korekto, dus ya, ta hopi kos a bai ban bisa Nan ta hopi wega. Tras di kortina i p'esei tin ora bo ta bisa, ora bo ta skucha siman pasá minister presidente bisa, ok, no, in juli nos ta bai paga volle pon salaris, kual E chèns ta hopi grandi ku esei no lo sosodé pasobra no ku mi no kier, no ku e koleganan no kier, no ku e miembronan no kier, pero nos mester ta realístiko pa lokual ta e situashon wat betreft voorwaardenan ku tin riba mesa. Ke men dus, i e tambe desishon di Rijksministerraad. Ke men tur esakinan ta konan ku nos ta bisa ku e manera kon por ehèmpel Kòrsou a atendé kuné, oke, great. Pero ban warda wak kiko ta bai sosodé i ban warda wak zwart wit. Ke men, tur esaki nan ta puntonan ku Ma nos. gusta, ma gusta, sorry rato Edward, pero ma gusta si Kòrsou ku Sint Maarten speed nan nan e minister presidente ta hopi mas realístiko, nan tabata hopi mas kouteloso ora ku e asuntu ke kai, pasobra pa nan tambe e tabata manera nan ta bisa na ingles too good to be true. Anto nan di no, ver para creer, pone riba papel. Anterior nos a mira pasobra nan mes sinti cu spañolnan lo bisa hay gato encerrado y pero minister presidente di Aruba bo mesa sali alegria pa aki ata ho hoy pasa. Bai esey ta e kono wak mi ta kere esey ta un stunt politico si pasobra bo wak bon ora cu nos a anuncia cu nos ta bai tin un marcha silencioso e dia 24 di mei esta ayera anto bo ta haya un minister presidente ta kore bula di felicidad cu ey nos a logra, mi no sa con nan a logra pasobra manera e señora staatssecretaris a bisa ayera ta dus y nan bo ta wak cu staatssecretaris a bisa cu por ehempel despues di a sinti cu nos ora el a bay bek februari el a pusha echt duro pa esaki y mi ta kere e consistencia di nos wat betreft e dolor cu e miembronan ta pasando e dolor cu nan ta expresa. a pone ku nos a tuma e desishon di hasi e marcha ayera. I mi ta kere di di un manera of otro e gobièrnu a logra tòg wèl un poko di su doel di purba kibra nos, pero nos no a nos no a ria p'esei pasobra si ta un hende mi a presentá ayera nos lo bai ku kara na laira pasobra nos no tin problema ku esei. Nos ta sali si ta un hende mester manifestá su malkontento nos ta back e up all the way. Esei ta semper, a manera mi a bisa, ami ta awor ki mi tin algun aña den bestuur, pero di ora mi a drenta e aparato ku mi haña trabou den e aparato gubernamental, tur biaha ku ta tin algu ku nos a sinti ku ta ta trapa nos derecho, nos a para p'e, nos a sali p'e di aña 2000 bin ariba. Dus ora bo ta skucha hendenan ta duna komentarionan, kritiká, Mi ta kere esei, nos no ta wòri ku esei, ami sigur ku no, manera e dicho ta bisa, los perros ladran y la caravana pasa, e lo bo ta asina y lo sigui asina tambe. Y y atrobe, ora ku just bai bèk un rato riba e tópiko di penshonado, so mi a wak un par di komentario awe riba social media, uno ta bisa si, pero ta boso nan mes ta bai di akuerdo pa kòrta den e e gelijk bedrag bishí premie di e e penshonadonan ku a baha despues di 2015. Atrobe mi tin ku bisa, niun kaminda sindikatonan bai di akuerdo ku esei, niun kaminda no por prueba esei, gobièrnu ta na altura di kiko ta e situashon di esei, kimen dus ainda esei ainda no ta ta un no ta un afgedane zaak pa nos, gobièrnu aki ta na altura di 2018 nos informá nan kiko ta e situashon. Di e e desishon e tempu ei di gobièrnu ku ta ta mi ta bisa ku e ta ta un desishon ku no ta ta klòp ku lokual a wòrdu palabrá ni firmá. Niun kaminda no ta pone den ningun tipo di akuerdo bilateral no ta skibi niun kaminda ku ta bai redusí e e gelijkbedrag bashí premie pa di e penshonadonan nobo. Kimen dus nan bo ta wak ta konan ku konstantemente ta bin dilanti. Pero Esei ta e punto. Awor aki nan nos tin ku hon sinta wara i ya nos ta beniu pa wak kiko gobièrnu i minister president lo bai sali bin deklará. Pa mira, nos ta wardando riba e reakshon ainda di gobièrnu di Aruba, pero ainda nos no hañ'é manera ku e e drenta. E ora nos lo tin un mihó bista di kiko ti pasa i kon ta bai atendé ku e asuntu aki. Edward nos deseá boso hopi forsa i hopi éksito den e dianan Ku ta sigui atrobe awor kita un luna mas prome ku por yega i ta kere ku Hulanda tambe ora Van Huffelen bai bek mi no ta imaginá ku Rijksministerraad ta bai tuma un desishon asina krusial sin ke e staatssecretaris sinta ei den. Awor nan tabata sa ke ta na Aruba, Kòrsou, Sint Maarten si ke men ke sa ku Hulanda tambe a hunga nos un wega aki pero en todo kaso e Otro luna ora e pasa y mi ta kere ora cu e yega Hulanda tambe e lo mester informa Aruba, Corsou y Sint Maarten kico a pasa, dicon nan a pospone y kico ta e condicionnan cu Hulanda kier pa cumpli awo of ta prome cu tuma un decision of ta kico ta e timeline. Paso mi ta kere Hulanda a siña su les tambe ke islanan cu asina duna un man ta e curpa completo ta bay. Miho nan cumpli prome pero. Mi ta gosa ku bo a bisa, Edward, ku nos mester keda realístiko tambe. Ta manera mi a bisa bo, mi a bisa bo, mi ta na bo un oumento di salario, pero bo mester bak binti kilo di peso. Anto di tin ko bo sa bo ta primiti hende ko ku bo sa ku e no por kumpli kuné mesora. I e punto ku baha top inkomen, nos ta nos ta verwagt ku lo tin kasonan den korte. Paso si ami ta traha na na web mi tin un salario pa binti aña, awor gobierno di Aruba ku Hulanda hacer un deal ku otro pa bai baha mi salario. Kaminda mi a studia, mi tin mi a build up mi experiencia, mi mi carera, awor bo di baha mi salario. Ki mi a hasi? Mi hasi nada malo. Mi ke nos ta por mira director pero e ta trickle down, e ta bin abou na e ehecutivonan. Ke men nos ta verwagt ku esaki ta un proseso ku ta bai tuma su tempu. I mi ta kòrda e tempu i segun mi ta kuba ma papia ta kin e tempu i nan bisa nos ku na Hulanda ora nan a bin ku e Balkenende norm aki nan a pone un tempu di transishon di shete aña. Aki na Aruba nan a pone dos aña. Ke men den dos aña si bo ta gana dies florin bo ta bai gana shete florin. Top inkomennan kuminsá ta no mas ku tantu por siento di e si kuminsá 130 por siento di salario di minister president. Ke men e ta hopi lihé. I i i e ta un diskushon ku nos mester bai tene kinan nos mes tambe. Pasobra nos a bis'é, mañan ku Dios ke, kompanianan estatal ku ta gana plaka, Setar, web, Elmar ku ta bai bon, ku tin bon entrada, Banko Sentral, nan tin bon entrada, nan ta gana mes un salario ku direktor di pòstkantor, ku ta un entidat bankarota, ku Selimar, ku Arubus. Ku ku Free Zone Aruba NV ku ta pèrdè plaka 2.5 miyon pa aña. Pèrdè! Ke mehor i ta eerlijk tampoko. Pasobra abo ta pusha pa bo kompania gana sèn, esun ku ta pèrdè ta gana mes hopi ku bo tòg. I men, E ta algo ku mi no sa kon nan ta insentivá i mi no sa si Hulanda ta sufisiente eerlijk ku nos den esei, pa mi ta sinsero, pasobra na Hulanda tambe nan tin esei, pero nan tin otro konan tambe. So ami por kere ku e direktor di Shell na Hulanda ta gana mes of no mas ku e minister president. Come on. E direktor di KLM. Awor nan ta hasi e otro i nan Hulanda no ta 100% doño di e kompania tampoko. Nan ta partisipá den e kompanianan. Ke men probablemente ora e no ta kai bou di e norm manera un hoofddienst of un un kompania estatal. Pero ta kono ku loke mi ta purba splika bo mester mira kon kompliká e ta. Bo ta kere nos por regl'é den un luna pa 24 di yüni ya nos a firma tur hende baha nan salario. En ta bai asina. Ke men e ta manera bisa bo un ko ku bo e sa adelantá i abo tambe sa ku bo no por kumpli kuné. Pero bo ta sali pafó gaba ku strooitjes. Kaminda ku awoki e empleado públiko tambe ta sinti ku epa, ta sinti manera ku ku ba bendé mi un seis por nuebe aki i ba ba bendé asina bon ku mi me kere bo. I otro hende a ripará ku ta kiko pasa entre ayera ku awe. Ayera nos a manifestá tur kos ta bon, awe mainta habri 24 ora, no, Hulanda a bisa no, 24 di yüni, nos ta tuma un luna mas. I ta manera señor Edward ta bisa, i what if 24 di yüni nan bisa nos ta kla ainda, nos ta kambia awor pa 24 di yüli. Bon sa, bon tene den bo man. Ke men laga nos ban mira kon e proseso aki lo bai kontinuá. Nos ta spera ku bin un desenlase asina, mester bin un final, pa asina nos sa kon nos ta pará i unda nos ta bai. Por ta Hulanda tambe ta un tiki disgustá ku na Aruba no tin tumamentu di desishon, pasobra Aruba ta gusta cherry pick, gusta e lusten, pero e lasten gobièrnu ta atendé. Te ainda bo a skucha nan menshoná kuantu e BTW ta bira? Nada. Ta bisa diesocho ku seis, despues nan a bisa no ta dieskuater ku seis, despues nan a bisa no, nos ta bin ku un flat rate di 12.5. Niun no sa. Komersio ta puntra, sindikato ta puntra, gremio ta puntra. Check e minister di finansa luga Peter Garret ta kanta. Ta den su kantamentu. Komo ne? Bon, asina ta bezig. Pero henter Aruba ta sperando un contesta paso magina bo si bo bisa bo ta bin cu un BTW en januari, belastingdienst mester hinke full den nan sistema, hotelnan, comercio, restaurant, digo conte con e ta bay bira. Ki dia bo ke bin bisa mi? 31 di december? Bo tin cu cuminsa con e delanta. Ke mi por ta Hulanda tambe ta mira cu hepa e tumamento di decision riba e heelal no ta tumando lugar. Pero esun aki di salario, pasobra boso tin hende dilanti boso stupi, awor boso ke presiona gobierno. Kisas Hulanda lo us'é tambe pa presiona gobierno completo, bisa, ah, bo ta wardando riba e contesta? Ok, anos ta wardando riba bo BTW, nos ta wardando riba bo BVP, ku, anyway, ta bai dor di full e lista kiko tur Aruba no a cumpli kuné. Locual tur Aruba a firma ke ta bai hasi, pero no a hasi. Bo ta comprende? Ora ku Hulanda bisa bo aña pasa, tene ki ruman, Baha bo goederendiensten, baha bo gasto di personal. El a subi gasto di personal ku nuebe miyon. Tuma mas hende den dienst. Gaña baha su goederendienst, subié. Awor ta bisa bo otro aña mi ta bah'é, pero aña aki mi ta subié. Kiko nos ta bezig kuné? Kiko nos ta bezig? Nos mes ta hinka nos mes den un situashon ku Hulanda ta bay aktua asina aki ku nos i despues hera nos ta bisa, A na Hulanda robes ta. A nos ta bon, Hulanda robes. Hulanda no ta mira e ko bon. Pero nos ta hungando nos suerte ku Hulanda. I ta poko di nos a skibi riba 24 ora. Gobièrnu bo ta hunga ku bo suerte si bo no tuma desishon, Hulanda ta bai tum'é pa bo. I kiko pasa wi? Hulanda mustra nos un ratu ta ken ta ken i ta kon ta kon. Pero Edward laga nos kita muchu tempu di boso, mane bo a un or kita amo ku boso yu merdí na skol ke men. Tur kos bon i i i i nos ta spera di topa bo i skucha mas di bo den e dianan ku ta bin. No bon, mi ta kere ta mi tin ku gradisí boso tambe pa e espasio un bes mas. Un kos si Patrick mi a lubida di menshoná awor, un kos mas ku Staatssecretaris a duna di konosé ayera, Ku no matter kiko gobièrnu disidí di bou af awor akinan, e verschil ku ta bai keda, dus si bo a bisa nos bai tras di palabra di lokual Minister Presidente a bisa ku lo bai duna e 5% bèk i 7.6 ta keda pending, e biaha aki Staatssecretaris a bisa ku si gobièrnu kier e ta e por, dus e tin man, e ta man habrí pa duna e verschil ku ta keda falta na oranan bèk. Dus Pasobra bia pasá esei ta ta un di e opshonnan ku nos a nos ta duna ku si nos no haña e plaka pagá ku nos kere na rekorte den orario di trabou. E biaha ei e no tabata muchu, e tabata un poko skeptical pa duna un kontesta òf duna un aprobashon, pero e biaha aki el a bisa nos ku awor kinan e ta den man di gobièrnu kompletamente, ke men dus si mañan gobièrnu bisa ta paga 5%, e tin green light di Hulanda pa duna e verschil na ora bèk. Ke men dus e ta pa tur e ámtenarnan i tur e esnan ku ta wòrdu perhudiká wat betreft e 2.6% pa nan tin esaki na kuenta. Dus esei ta e parti ei. I un bes mas. Gradisí boso pa e espasio, un bes mas gradisí tur esnan ku a partisipá ayera i tambe pa tur hende keda pendiente pasobra manera nos tur sa por tin kos na kaminda atrobe. Bai poko poko, basta nan rabia ku bo, mesa. Danki. Ba kustumá. Da Edward Maduro tambe di sindikato SADA, sindikato di duaneronan ku ta di bishita serka nos un rato pa asina trese Duna nos trese informashon, kompartí informashon ku nos relashoná ku e manifestashon ayera, pero tambe nan reunion ku Van Huffelen i nan promé reakshon despues ku Hulanda a lanta un handrem. Mira ki speed, mira ki e e e parse Rutte ta tei, ta e waarnemend pres di Hulanda e di wanta kos ta kayendo aki lanta un handrem, mira ki tur kos a para aki. Tur fiesta a para. Tampoco di bo sta bay bebe cu cu BZK na Sabaneta. Kinan BZK nos tin un tremendo relacion cu Hulanda. Ata bo relacion ey. Ata bo relacion awo. Awo ta como tin atende cu bo empleadonan publico cu bo a punti. Nan no ta confia bo. Mi ke men awe Van Huffelen yama bo pali muhe ayera gaba bo bay aeropuerto. Los un bom ke sindikatonan subi avion bai awe na Paraco. Bo ta komprende? Ke esei tambe tin den e e e e nos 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 amigo Nel Oduber a siña nos den wega di schak no tin buriko. Ke men bo tin ku mira bon kon bo ta hunga e schaakspel. Anto di bo ta hunga schak, nan a bai hunga schak ku Hulanda keriendo ku bo sa ta nan ta eksperto. Hulanda no. Ah, wel, Hulanda tambe un wegi schakelnan, schakelnan uit un rato. Mimi manda bisa, e, e, e bieu ta bisa, segun Mimi, e makaku ta hunga ku su yu te ora e saka su wowo. Tambe ta un dicho konosí. Tambe ta un dicho konosí. Pasobra mi ta splika awor, bèrdat nos ta wardando un kontesta riba e asuntu aki di 12.5. Pero Den Haag ta wardando un lista di kontesta. Ku kisas abo oyente of siguidó no sa abo no ta na altura. Anos sí. Anos sí sa, lokual por ta abo no sa, pero ku Minister President tambe sa. E mes a pone varios, of mi ta kere hopi dje kondishonnan e mes a pone nan. Pero e no ta kumpli ku nan. Esei ta e doló ku Hulanda tin. No ta kontestando. No ta, no ta, no ta tuma, tin miedo. Paso entre rais ku mep No tin un opinion unánime riba vários di e temanan aki i kondishonnan. Un di nan, por ehèmpel, e BTW. Nos e ku ta wantá. I loke ku antayera Misha hasi den Staten, ora el a bisa, No, ami ta bai di akuerdo pa kòrta mi salario ku 25 por siento mas. Par'é. Ya e ora un mensahe bai kaba na na Aruba, na gobièrnu ku nos no ta bai di akuerdo, ku nos no kier. Ke men esei a bini wanta un ratu i mustra ku nos no ta riba meun liña tampoko. Ke men hopi papiamentu, pero nos ta riba meun liña tampoko. Ke men esei a keda tambe pa mira ku bo mester ta tin unanimidat den e tim pa nos por skòp bala hinka gol. Pasobra si un ta skòp pariba, un ta skòp pabou, ta hinkament di autogol tin. Anto Aruba ta gana. Ke men nos mester tur wowo p'e mesun gol. I ta e direkshon ei nos tin ku bai. Bo ta ei si, ruman? Nos ta ei. Si, mari para. No, no. Bo ta manda den un silensio aki. Sinta bo aki na, ruman. Skuchando bo ku masha atenshon, no? Papiando di gol ki tin yen futbolista ki anda rònt aki. Shownan prome ku nos bai den un entrevista tambe ku nos tin kinan pasobra tin deporte, bo sa manera awe mi nan bisa bo ko, nan bisa bo ko. Ta bai tin weganan tambe. Laga mi kuminsá na bisa bo kiko ta bai tin kuminsando desde awe. Desde awe ta bai tin o ta kuminsá òf entrante mañan, ya, entrante mañan, e ta di 25 pa 29, pero entrante mañan mes e wega ta kuminsá, no tin wega awe, pero si tin ku Golden Athlete Caribbean Championship Serie. Ta bai tin diferente team ta bai hunga, team di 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 Aruba, team di acorda aki pasobra ta hopi team ta bai hunga. Mira bandera di Republica Dominicana, Aruba, Corsou. Boneiru, kaminda ta weganan on on ta bai tin kinan den e aktividat aki ku ta bai ta den ku ta bai ta na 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 Flatstone Ballpark, ya. 25 pa 29. Mañan weganan mes ta kuminsá. Anto Flatstone Ballpark lo bai tin Golden Athlete Caribbean Championship Serie. Ya, Aruba tei, Kòrsou tei, Boneiru tei i Repúblika Dominikana tambe tei ke men wak pa bosonan tambe forma parti di e aktividat aki na Flatstone. Weganan amantenan di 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 amantenan di weganan di softball. Aruba Lendy Boutique tene ki bo a wak e lingerienan di Lendy Boutique? Awel mi ta mustra bo kinan ariba nos pantaya di televishon ariba e Lendy Boutique su lingerienan ah bunita ke men esaki te bo por mir'é anto bo bai kumpra di bo trankil trankil aya na Lendy Boutique na Antraco Plaza. Ke men nan ta yen di e lingerie masha bunita mes p'e dama sexy ku ta gusta lusi ku su lingerie nechi. Anto ora Lendy Boutique tine pa bo. Manera mi ta mustra bo aki, bai bishita nan un rato buska bo lingerie aya na Lendy Boutique i tambe paña pa damas tambe nan tin pa bo. Tambe shownan Ecogas ta korda bo ku awor ke nan tin un servisio na Tanki Flip. Tanki Flip, si. Kaminda di Tanki Flip ei. Bo na kaminda ta Atco su oficina, einan bo ta pasa ku bo auto, bo ta paka na bentana, bo ta bai i bo ta haya bo na mes ta atende bo. Na mes ta tuma atende bo na bentana, bo ta bai patras, nan ta bo ta habri bo bahul, bo habri, anyhow, nan ta koy e e gas, bòti gas ei, nan haba un yen, bo bai kuné. E bòti chikitu, nan ta, einan nan. Tremendo servisio, pero si bo ke gas komersial pa bo pa bo restaurant etcetera anto no ta problema pasobra bo por yama nan nan ta haci servicio aki tambe nan ta bin cu nan truck pa hotel restaurant cualkier uso comercial 592 7292 592 7292 ta e number di telefon mescos mi kier a bisa bo cu Airtec ta keda cu e celebracion di dia di mama den luna di mei anto bo por cumpra E airconan un bon prijs, airconan inverter, si, ta bai na bon prijs, probecha, regala mama su airco den luna di mei, pasobra nan tin special awor aki, nan ta on sale. Anto esei ta Daizuki nan, 592 25 40 ta e number di telefon. Atco Aruba tin e caliche mix pa yena fundeshi y tambe yena tereno pa cualke construccion. Yama nan awo, pasobra un bon prijs e ta, 593 18 30. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama nan pa nan bin dokumentá e aksidente pa e proseso di drecha via bo seguro ta bai mas rápido. Smart System Security tin alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Si bo ke mas informashon, bo por yama nan libremente 588 4259. I tambe nan tin patruya riba kaya ku ta move 24 shete pa asina reakshoná i para mesora Pafó di bo propiedat na momento ku algu sosodé. A to Z Roof and Home Restorations, Si abo tin problema ku dak di kas, dak di negoshi, bo ke traha dak nobo, bo ke kita dak, pone dak, drecha dak, yama A to Z Roof and Home Restorations i nan ta fix esaki pa abo sin problema. Atco Heavy Equipment, Tei pa bo, pa asina lastra bo container, hib'é caminda cu bo kier, pa rosa tereno, lanta tur sushi bai cuné. Esaki ta parti di e servicio di Atco Heavy Equipment. Tuma contacto cu nan libremente. Ba tene di e Rotonde Special cu Tina Blossoms, e ta pa local, tende. Dor cu tin e rotonde cera y banda, nan a pone un special pa e pueblo di Aruba, pa tur local. Ya, 25% ora bo ta bai come na Blossoms. Tremendo servicio hermano, cay sinta eynan, ami ta conseha bo haci uso di e teppanyaki table. Ha? Laga nan cushna bo dilanti y bo tambe por participa den e cushnamento. Cu ta un ambiente, bai cu e muchanan, hiba e famia, mama, tata, yunan, e ta un dushi, un dushi vibe. Anto e ora e ta na Blossoms bo mester ta. Mañan entre otro bo bo bai pa dinner, ya, nan ta habri pa dinner, for di sinku ora en adelante kaba, bo por bin dinner na Blossoms, bo ta haya bo kumindanan sabroso, ya, hibachi cooking table, esei ta na Blossoms, ku 25% riba bo kuenta ora bo ta bai kome einan, esei ta pa lokal. Probechá. Um, Credits tambe ta kòrda bo ku awor aki huntu Credits Aruba huntu ku Ministerio di Ekonomia, Komunikashon i Desaroyo Sostenibel ta anunsiá Be Your Own Boss, e kurso di Be Your Own Boss. Ya, kon abo por bira doño di bo mesun negoshi. Esei ta un kurso di Credits. Ken ta Credits? Nan mes ta finansiá bo tambe un suma di plaka pa bo kuminsá bo negoshi basá riba bo business plan i dunando bo konseho tambe i e plaka ku bo tin mester pa bo kuminsá bo negoshi. Esei ta Credits. Anto nan ta bai tin un kurso un un ku ta Be Your Own Boss ku ta bo por registrá awo, e ta kuminsá dia shete di yüni e ta kaba binti ocho di yüli, pero bo tin ku registrá promé ku 31 di mei, promé ku 31 di mei. I e ta di seis ora i mei pa nuebor, seis ora i mei pa nuebor, e ta tuma lugar na opshon un, Oranjestad na EPI, EPB San Nicolas tambe. I e ta tuma na ingles, e prijs ta 225 florin. Partisipá, e ta importante pa bo. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon. Kòrda, kòrda bai kampion un ratu, bai buska bo piská kòrá fresko fresko. Bo rondo kòrá na kampion bo ta ye kòrtá kaba habrí. Limpi limpi skamá den su sako pa bo bai hasa awe òf mañan ku ta dia liber hasa bo piská fresko ku bo ta haya awo na kampion. Paso ta mardugá bani sin konei e bo ta drenta nos amigunan Wernet di Kadushi Larga yega huntu ku Mencho Pash ya Gregory Pash nan a bai lamá nan a bin ku poko huh? Dau soño. Ruman mi ta riba kaya mi a traha nachtdienst. A jober a braai den. Dos tres ora m'a sosegá. Pero mi tei awe paso hombre de noche, hombre de dia. O no? Ah? Ok, pa bo sa. Ta asina nos a traha. E piská tei na kampion. Bo a buska di bo kaba? Skamá, habrí na kampion. I bo pandushi ku bo drigidèk. Pasobra mañana ta liber, anto bo tin ku sinta rustig na bo kas. Corta bo pandushi, saborea bo piská, bo siboyo pika. Mi amigo boneriano aki di come e tambe ta bai djis aki busca djes kilo di piská kòrá. El a bisa mi ora kaba. Pa e bonerianonan kome. Pasobra ta bai tin wega di futbòl kaminda ku segun e bonerianonan nan ta bin suta rubiano ariba vèlt. No? No? Ah, bueno, mi sa. Bueno, bueno, bos dan tambe atende boso asunto kinan den aire. Paso Aruba tambe tin wega di futbol tambe. Pero bay campeon busca bo pisca. Ate e reino di team, e reino di team cabia. Di cual? Di Boneiru of di di co? Di Aruba, Dakota. Dakota? Si. Gaña, sa kete abeha? Si. Pero Pascal, nos tin nos hendenan ki den, futbolistanan, hendenan ku ta stima futbol, nan a bira bieu, pero nan ke sigui hunga futbol. Nan ke sigui kore trai bala. Bo yam'é, bo yam'é bieu, e tin experiencia, experiencia. Laga nos konta nos kiko tin, pasobra Boneiru ta na Aruba i abos tin ku bai defendé nos kara, ruman. Bon tardi, bon tardi na tur hende. Ta no menos mes di Rincon ta bin skòp Bo bala. mesa, nos mes, nos mes. Bin ganá bo na kas, e ta, e ta, e punto ta konta dòbel. No, no, no. Bon tardi na tur hende. No, nos ta kla, nos ta kla pa djabièrnè na un wega amistoso atrobe un bia mas. Den e promé wega nos a gana tres uno, ata tres dos. Awo nan a pidi revenge di nobo e ora nos ta kla pa bai un bia mas Na unda e wega revenge. ta? E wega ta bai tuma lugá na vèlt di Britania, Kompleho Franklin Bareño. Djabièrnè oki ora? Djabièrnè ocho or, di shete or e porta habri. E entrada ta bira tres florin pa hende grandi, anto un florin pa mucha. Anto e entrada full ta bai pa un obra di ku pa nos duna na Casa Cuna. Esei nos a pensa di dia ku Dave a papia ku mi. Dave ta e president di La Fama. E ora nos a den kombersashon ku ami kuné, ku Jair, ku Omar Oduber, Omar Tromp, nos ta papiando anto E ora mi a laga nan papia kuné pa nos bai e wega, de ora nan ta bai buta e e ful e e plaka ku nos generá nos ta mand'é pa Casa Cuna. Ken ta bai hunga pa Aruba? E tim di Aruba ta konsistí atrobe, nos a bin ku un nos a lanta un tim di Dakota di aña 95, tim di amigo, bario, ruman. E a konsistí di mi ruman hòmber Jonathan Lake, Omar Tromp, Jair Oduber, Juancho Herman, noem maar op, i despues ami a bin un tiki mas yong. Anto awoki ta konsistí, e tim ta konsistí di un par di otro hungadónan ku a hunga selekshon i hunga kontra otro pa añas, pero awor nos a bin huntu komo amigo, anto a bin over un Remy Davelaar, un Michael Rasmijn, Leslie Filomena, Jair Catalina, Elton Ignacio ku a bira un tim di famia. Anto esei a bira e team nobo awoki di Dakota. Anto Dakota di ki Stars. posishon DJ Vibes ta bai tin? Well, DJ Vibes ta nos brother. Nos brother e ta. I mean, nos ta igual si e por toka. E por toka? Si e por toka, e por Paso toka. bale por hunga. Pero mi amigo di Boneiru ki, konta Amigo. nos abo di bo saka kara ki Para bo, no ta mira bo na Dutch Caribbean TV TV na aya na Boneiru. Boneiru. Elvis Chingashu ta mira bo, ke men. Konta nos, abo tin ku bin saka kara di Bonerianonan aki na Aruba. Ki nos por spera di boso djabièrnè anochi riba vèlt di Britania? Bon, manera mi por bisa bo Speed Patrick, mi mes a bibando casi diesshete aña akinan, di semper di mi bida mi a gusta Aruba, Aruba ta mi segundo cas, pero ya, awor ki bo mes sa, ta mi hendenan. Claro. Bo hende di Rincon. Ma wou bo cu un pechi scribi Bonaire. Si. Ta varios Bonaire Mi hobo kite, pasobra si no gobierno no na bo tereno, ruman. Pero konta nos, konta nos, paso ta hendenan di Rincon la fama ta. Sí. Abo ta di Rincon? No, ami ta di Antriol, pero mi a biba den bario di Rincon. Ah, ba bai. Mi ta, mi a biba den Rincon tambe. Ba keda drumi den un kas i banda? No, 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 no ta bai p'esei, sister. Pero dal bai, konta nos. E ora ei ta ku mi a papia ku Dave, Dave a papia ku mi na bin dos, tres aña pasá. Nan a keda na Blue Village, di mes mi kas ta pega einan. Nos a forma un ke men di un amistad di nobo dor ku mi ta tin hopi aña fo'i Boneiru. I mas ku klaru nan a kushiná na mi kas kome ku konei. I awor ki mi a prepará anto nan ta biniendo bèk. Di mes mi kas ta pega einan, mi tin un kushina pafó, tin un kasebo grandi i e ambiente lo ta bai despues di futbòl ta einan ful e fin siman aki. Nos ta bai kushiná kuminda krioyo, bo mes sa ami ta kushiná e siman aki. Ke mi ta kome kuminda di e gai Rincon ei. Nan tin ku kushiná mi kome kabritu stobá, Piskasa, bo mester sa nos sopi piska ta koko nan gusta pasobra nos boneriano gusta kome kuminda krioyo. Krioyo, hopi bon. Esei ta di mes. I mi ta kere ku Dave a bisa mi pa mi bin promove huntu ku Dakota aki e partido ku nan ta yega djabièrnè awor i mi ta kere ku nos a laga Dave. Sí. Nos Ruman, bai abo live. yama Lele? Sí, ami ta Lele. Lele, bai un saludo di nan di un amigo di bo di Antriol ku ta mirando bo na Dutch Caribbean TV. I pa, pa colmo, el a siña awe tambe. Eh, bo amigo di Antriol, Joaquin Teodora. Ah, un saludo pa mi brother. Un saludo pa bo santu na El a siña Bonaire. e di, e di ku ora manda un regalo p'e, ora, ora e team di, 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 di David, come David ken? Yega Boneiru. Si, manda un kope. Manda un kope, un tapa kòrá sikiera pa Joaquin Laga Teodora. Juan Saludos. Bachi tambe yega Tambe mi yega. Bo tene na liña aki nan. Esaki ta koña meneer aki? Dave Molina. Dave Molina. Dave Molina, kon boso ta prepará Boneiru, kon boso ta prepará pa e wega di djabièrnè awo aki na Aruba? Bon tardi, felis djarason, djarason di tur kurason. Saludo na tur e bonerianonan bibá na Aruba i e rumannan di Aruba tambe. Mira Gregory sinta i saluda boso tur ei. Lele tambe. Saludos. Ya, nos tei. Djabièrnè ku Dios su poder pueblo di Aruba lo bai mira un la fama konsistí di hungadornan di 35 i 40 aña. Mayoria di hungadornan, un par di nan anto, sorry, a yega di enfrentá Dakota na 2015 ora nos a hunga pa rekordá fondo pa Special Olympics Aruba. Lástimamente den lastu den sinku minuut aunke ku dos tres bala dal riba lata nos a pèrdè e wega ei tres dos. 2022, shete aña despues, un otro un team, un otro wega, nos lo bai sòru ieder geval pa hasi e Dakota un poko difísil. Pone kurasonnan bati un tiki, pero mas importante ta ku e meta wòrdu lográ. Ante meta ku nos ke logra ta pa ku hopi fanátikonan di futbòl, futbòl veterano, yega stadion na Britania i asina ei koperá ku e bon kousa pa ku Casa Cuna. Mi mes tabata mart ultimo na Aruba pa ku trabou i mi a bishitá Casa Cuna i ta ta un momento pa mi persona tambe bisa ku ey nos mester para ketu mirando ki trabou e nan ki ta hasi ku dedikashon. Antes mi ta sumamente kontentu manera ku mi a papia for di bia pasá. So e wega aki ta un wega ku mester lo a tuma lugá. Na 2020, mei 2020, pero lastimamente pa cu Covid nos no por a hungele. Dus awor nos ta bay hunge djabièrnè cu Dios su poder y a un danki na Dakota y tur e sponsornan cu e wega ta bay tuma lugar. Ok, wel nos ta keda pendiente pa djabièrnè. Desea boso éxito y nos ta spera di topa bosnan kinan den fin di siman. Sí, sí, danki. Y un bia mas danki pa e momento, e espacio den boso programa. Mi ta super great pasobra ta asina ki bo ta mira cu comunicacion, deporte, tur ta yega hunto y nos ta mira mas bien cu e contacto cu nos tin cu Ruba ta keda mantene. Ruba semper un lugar cu bo ta yega, bo ta sinti bo na cas. Aunke nos ta enfrentá otro, ami ta bisa, ya, nos ta keda ruman. Anto mi ta pidi atrobe tur fanátiko yega stadion Shona ta pa un bon kousa. No ta pa La Fama, no ta pa Dakota, no ta pa Britania, ta pa un bon kousa. Yega i bin wak e manera mes mi tende menshoná awor ei, e grandinan, aunke nos ta grandi, Nos lo laga mira cu ainda e futbol nos no a lubide. Feliz atardi. Tur cos bon, danki Dave for di e Boneiru pa asina duna nos tambe nan parti kimen nos a spera. Djabièrnè awo Bonerianonan ta bin Aruba di La Fama, nan ta bin nan ta e veteranonan 35, 40 plus nan hunto cu esnan di Dakota pero tambe otro team reforsa hunto cu amigonan Di esnan ku hunga den e tempu ya, awendia tur tambe ya ta mas grandi, ta veterano. Nan ta train pa asina djabièrnè den un wega amistoso nan topa nos rumannan di Boneiru pa asina nos enfrentá otro deportivamente i entrada ku nan haña un florin ku tres florin pa hende grandi nan ta entreg'é bèk na Casa Cuna komo un muestra di sosten i solidarismo entre e rumannan boneriano i rubiano bai Pasobra solamente tin bon wega, pero nos por scucha di Lela tambe, lo bai tin un bar y cushina bon surti. Y DJ, DJ Panther di Bonaire? Di bo mes. Bo mes. Bo ta competi cu Vibes. Cuidao cu Vibes, ta grandi, ta grandi. E ta yuda. Ala tambe nunca pa tras den e team of con con con? La a hunga futbol un tempo, pero despues e futbol no gusta no. Na bueno, na compra dèt man ta bisa ku bo ta mal lesioná ku ta Jack so bo hunga. Jack si, e man, e man ta mal. Ah, ok. Pero danki pa, danki pa Tei, bo mes sa, bai poko poko, nos ta spera ku tur kos bai bon ku bo stan ku boso weganan di di futbol. Bo mes sa, danki Speed, danki Patrick, Wamos y Aruba, yega, Saka, saka yega. kara, saka kara. Un di asuntunan ku ayera nos ke trese padilanti ku a sosodé ayera i ayera den oranan di atardi e tabata e sentensia den e kaso di nos amigo Puncho Castro. Nos a keda pendiente ku e uitspraak aki i pa abo komo den bon oyente pasobra mi ta sinti ku hopi hende no ta komprondé kiko ta pasando. Kisas nos tin ku splik'é un tiki mas fásil, na un forma no kompliká pa bo komprondé. Den e kaso di Puncho Castro a detené un sospechoso e yama Anderson Rasmijn. Pero hopi hende no a komprondé kon e kaso mei kuminsá pasobra nan a detené Anderson Rasmijn será den kia. Ke men hende komportá. Sí, e ta un procedimiento penal ku ta eksistí, esta ku na momento bo ta será, bo ta den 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 voorarrest pendiente di un kaso, e tabata será pa un kaso di. Sospecha di otro otro kaso, otro delito. Delito ku yama afpersing. Ta sospecha di afpersing, e ta será pendiente su kaso. Estando será den kia, a kuminsá e asuntu aki di e kaso di Puncho Castro. Dus letterlijk, pa bo komprendé, recherche ta bai den kia. Detené e preso, trese wak di polis, anto yori e kaso ke ta bezig ku di afpersing, nan ta pone on hold, anto e kaso nobo aki ta kuminsá kana su kaminda. Ta kuminsá kana su kaminda, anto yori nan ta nan ta nan a hasi investigashon, interogashon, nan a sigui riba dje i komo tal e kaso aki a a kana. Pero e kaso a kana hopi riba losse schroeven, pasobra hopi hende ta puntra mane, awo? Na 2021, na 2022, nos ta bezig ku un kaso di 2010, ke men 11, 12 aña pasá, sirkunstansianan a kambia kon. Pero. E ora e kaso di afpersing a keda para einan, anto e ora a bin e kaso aki di asesinato. Nos ta kòrda ku nos a papia hopi riba e kaso aki, pasobra mi mes ta puntra mi mes ta kon nan a laga un kaso bira un cold case laga e drumi asina largo den lachi? Kiko ta e kiko ta e e e problema òf kiko ta e loke bo mester kidou kuné ora bo laga e kasonan drumi muchu largo ta ku Bo ta perde e hendenan enbolbí den e kaso. Obviamente e fiskal Zondervan ku ta esun ku tabatin e kaso i ku no ker a bai over na detenshon paso su gut feeling tabata bis'é e kaso aki ta swak, e no ta na Aruba mas. Mi no sa si ta fiskal mas tampoko, por ta na baho penshun. E rechercheur nan, pero e hoofdrechercheur, e hefe di recherche di Oranjestad ku tabatin e kaso den su man, I ke men por ta mi ta muchu neutral pasobra mi konosé for di mucha i mi tin hopi respet p'e pero den mi trabou tambe mi a mak mi el a kondusí hopi kaso hopi grandi na Aruba nos papiando di inspektor Carlos Hodge ku awendia ta ku penshun tambe pero Hodge a bai laga e kaso kla pero E tempo ei fiscal a bisa no, e comisario di polis no, want'é un rato, no, dor cu ta un matamento laga nos duna e departamento di crimen organisa. E departamento di crimen organisa a bisa no, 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 ami ta bay tuma e caso bo, por ta bosnan dañ'é of bosnan no haci'é bon, anto bos ke bin bent'é riba nos, no, no, nos tampoco ta tum'é. E caso keda heng. Un dado momento ta bin un fiscal nobo cu no sa nada di e caso di Puncho Castro, un sa ken ta Anderson Rasmijn, pasobra from day one Anderson Rasmijn tabata sospechoso. From day one. No tin otro. Nan a coy e caso, nan a mand'é Hulanda. Laga Hulanda revisa henter e dossier. Hulanda ta revis'é, Hulanda ta manda bisa Aruba, pero paki boso mand'é kinan? E caso ta bon bon, ata boso tin un verdachte. Hou e an. Detené ata bos tene. Paki bos ta manda ekinan? E kaso aki ta pará. A bolbe pasa añas. A bin covid. E kaso aki ta wantá. E kaso a habri danki na prensa. I den e kaso aki bo nos tin ku duna kredito na Bon Dia Aruba. Bon Dia hasi un lòpsak. Un lòp, Landsverordening Openbaarheid van Bestuur, pidi un documento di Ministerio Publico di e testnan cu nan a bay haci na Hulanda, cu tapment di telefon, cu coba den telefon, di puntje, di rasmijn, etc. Nan mester a duna bon dia. Anto di bon dia a publica cu e noti kico ta pasando. E ora e caso a cuminsa di nobo. Anto e ora ta bin un fiscal, anto e fiscal ta bisa no, ban detene e guy. Pidi 12 aña di castigo p'e. Pero den e caso e fiscal a cuminsa na yora, pidi famia despensa, bisa cu e caso ta mal haci, recherche nan a traha malo, nan a investiga malo, e no haña e dossier, dossier a perde. Bo ta con e dossier por a perde? E bai Hulanda bin bek, ta ken, kico a pasa cu e dossier? Abo si kere hòchi cu hiba e su cas? Of nan bent'e afó? Kon e doshé bo pèrdè? Bo komprendé? Awor, bo, bo mes ta bai bringa un kaso mal bringá, hues ta bisa bo, Mi no ta mira nada, e gai a sali liber, vrijspraak, pa e parti di asesinato. Pero den e kaso ku nan a detené p'e, ku e tabata será di afpersing, e nan a laña 36 luna, laña tres aña di kastigo. Pero Bo sa, tin biaha nan ta bisa, oh, bo mester watch out, no, sin watch out ku fiskal, bo no por ataká Ministerio Públiko. Anos ataká Ministerio Públiko, pero nos ta keda keru tampoko si nan hasi eror. Pasobra e lokual ku nan hasi ku Otmar Oduber, nan no meresé un premio. Awor nan ku bai apelá. Awor nan apelá. Awor bo ke, awor bo ke skapa kara. Pero loke hues a bisa bo di Kòrsou, di rechtercommissaris a bisa bo den e zaak di Otmar Oduber, e ta bisa bo, bo bin ku un doshé bashí pa mi, mi no ta tum'é, e gai ta bai liber. Ni hende ku bos nan a detené tantu dia a interogá nan ku doshen pregunta ku e muhé a sali bisa ku ainda mi falta, e ta tin un siman será, e di ainda mi falta doshen pregunta pa kontestá. Unda su unda su verklaring ta? Ni un pregunta bo. Bo no a pone den e doshé. I e fiskal a bisa hues esaki tin den doshé. Ke men e fiskalnan di Ministerio Públiko ta siña nos ku nan ta manehá diferente doshé. Pasobra awor e mesmo fiskalnan ta bin bisa, no, den e kaso di Puncho e doshé ta bashí, mi haña nada. Pakiko bo bai korte anto, ruman? Pakiko bosnan ta bai tribi di bai pasa e bergwensa dal e walk of shame aki? Pasobra ayera señora Pronk tin ku sali bin papia namens Ministerio Públiko, pero un ta su kaso, un ta e, pero ya e tin ku un hende ku papia, un hende ku kana e pasarela di bergwensa ei ho. Siendo ku si bo wak bon, si si mi mag analis'é na mi manera komo un outsider, Ta tin un guera entre Ministerio Publico y polis e tempo ey, recherchenan ta bisa ey nos tin e guy, fiscal ta bisa mm e koki ta swak. Claro ke ta swak, pasobra si bo no duna permiso pa nan lanta e guy, pa nan detene, pa nan check e paña ke tin bisi pasobra dia nan detene pa afpersing y pa algo un atraco segun mi ta Dennis Jacobs a detene, Ta tin paña etc. Mesun ko ku ta kuadra ku e kamera beelden, pero si bo a aktua djesun aña pasá, anto e kota ta otro. Pero e te bijzonder van nunke duna oké. Anto awor djesun, djesdos aña despues, bo ta bisa ya, e doshé ta bashí. Klaro! Paso den nos mundo tambe, den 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 marketing y den PR, nos ta usa mesun ko ku mi ta kere ta aplikabel pa tur ko, dus mi ta magina mi tambe den un strafzaak en ta diferente. Tin un golden rule ta papia di garbage in, garbage out. Si bo a kuminsá e zaak malo, Di mes e ta bai kaba malu, bo no ta bai korigié na kaminda. Ke men ful ezak tabata un guera entre Ministerio Públiko ku polis, ku reshèrge, i tin un solo pèrdedor, e kasá di Punche i su yunan, i su amigonan. Paso mi ta mira imágennan ayera, mi ta mira, kende mi portugues aki? Manuel da Silva. Manuel da Silva, Jan Poets. Colochi Baker. Amigonan di Puncho. Ta hendenan ku amisa ta amigo di mi mes a yei trep ku nan ku Puncho. Segun mi Manuel ku Puncho ta organisa Heineken Fest. Hopi aña. Amigo ruman. Hebe hebe. Hebe hebe sorry. Amigo ruman. Anto bo ta wak nan sali fe korte klaro bo ta mira den nan den nan kara e e falta di un closure. Anto nan ta amigo. Nan ta amigo. Ainda e yu muhé, e señora di Puncho, su famia, Puncho tambe tin ruman. Kon nan tambe ta sinti awor? Paso, pa bo mira ku hustisia tampoko ta perfekto, no? Paso e hendenan den Ministerio Públiko ta meun hende ku nos. Nan tambe tin sanger den nan kurpa, nan tambe ta hende, nan tambe por kometé eror, i esei nos no ta diskutí. No, pero nan ta kometiendo hopi eror. Pero ruman, no abusá ku bo mag kometé eror sí. No abusá. I ora ku nos kometé eror, bosnan di Ministerio Públiko ta korigí nos i den e proseso di korekshon bo ta kastigá nos tambe. Pasobra asina e sistema ta traha. P'esei tin Ministerio Públiko. Pero awor, ken ta kastigá bosnan? Ki kastigo PG ta pone pa boso mes ora boso a kometé e tipo di fupanan aki, e tipo di blundernan aki? E fiskal den e zaak di Otmar ku a keda sin entregá doshé na hues komisario, e ta trahando ainda? E ta bai bòrel awe pa long weekend? E tambe ta bebe biña wetari na Ministerio Públiko? E ta oké? E fiskal den e zaak di Puncho a sabienas ku Zondervan e tempu e bisa e kaso aki no ta bon mi no por bai korte kuné. Abo ta bai korte kuné tòg djesun djesdos aña despues. E ta bai un premio? Pasobra awor bo ta bisa mi ta bai apelá, klaro. Sa ta e e e the the least you can do. Pero bo ta pone kara di henter nos aparato hudisial, bo ta pone na bèrgwensa. I mi ta sinti ku tur hende ta manera oké tambe. I esei no mag, shonnan. Nos tin un sosiedat kaminda ku nos tin ku tene otro skèrpi. Pasobra nan ta tene nos skèrpi, pero nos tin ku tene nan skèrpi tambe. Bo tende nan semper nan ta bisa, Who's watching you? Who's watching us? On us? Nan ta bisa, God Father is watching on us. Anto ta mustra bo ori, Who's the one who's watching the who, the one who's watching us? Un hende mester kontrolá. Anto mi ta kere esei ta un ròl ku nos ta hungando pa e último añanan. I mi ta spera e por kòm gut. Pero meneer de procureur general, bent u komo werken of bent u hier op vakantie? Want dingen gaan stroef hier in openbaar ministerie. Heel stroef. Bo a mira si e ta bai sali un di aki bebin papia. Awe mi ta kere por, pasobra awe minister di Husticia Rocco Chong, presidente di Parlamento, un delegacion grandi di Corte, Ministerio Publico, tur ta bayendo Corsou, ya na topa nan den avion caba bayendo Corsou, pasobra awe ta instala Meester Maurits de Kort como presidente di Corte Comun di Caribe Hulandes, Gemeenschappelijk Hof van Justitie. Y nos ta, y nos ta bisa cu hopi orguyo, pasobra Maurits de Kort Ta un persona nací na Aruba, na Pos Chikito, lantá na Pos Chikito, studia ley, el a bira hues y awe e ta bay huramentá como presidente di Corte Comun. Mi no ta sigur si esaki ta e prome Rubiano cu ta bira presidente di Corte Comun. Ami ta corda den pasado presidente di Corte Comun ta corda segun mi señor Jaime Saleh ta tin e funcion ey, si mi ta ekiboca. Pero sigur sigur mi ta kòrda e meneer di Kòrsou ta bin Aruba hopi ta tene persconferencia den mi tempo e hues ku tabata polis si mi ta ekiboká e tabata polis despues el a bira el a pera ken? Awel el a bira polis e tabata polis el a bira hues por ta un di e polis bieu no por kòrda nos e e e kon yama e hues ei ku tabata president di Korte Komun, meneer di Kòrsou, en todo kaso nos ta kòrda e ku tabata e presidente i despues segun mi asta a bin su yu muhé tambe segun mi a bira presidente di Korte Komun un ratu tambe ta hues i si mi ta kiboká tambe un yu di Saleh si mi ta kiboká pero en todo kaso ta tin un señora komo presidente di Korte Komun i awoki awe tardi Maurits de Kort ta huramentá di Aruba. Pero ta biba na Kòrsou i e ta bira presidente di Korte Komun di Karibe Hulandes. Ke men nos rubianonan ta sigui resaltá. I ta bon pa bo sa tambe ku bintikuater ora ya bula mi mainta kaba pa Kòrsou, nos tin nos koleganan einan pa asina kubri e evento aki. Pasobra unda ku tin rubianonan ta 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 resaltá, Anos tambe ta. Nos a sigui riba e meun kamin di ruta ku nos amigo i kolega Jan Putz a siña nos durante e último añanan. Unda bo bo mira un rubiano, nan bai nan bai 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 riba luna me Jan Putz ta bai ku nan den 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 ambiente. Awor awor nos tambe De la Noy amigo, De la Noy, hues De la Noy, Luis De la Noy, segun mi no fayesé. Sí, el a fayesé, el a fayesé. Anteori e awe nos kolega Jason ta na Kòrsou kaba pa sigui e e huramentashon. I probechando ku nos ta piano esei, Nos ke menshoná tambe ku i i i mi a pone ayer anochi den mi Facebook despues di un reunion ku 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 Speed i Mark Benson. Pasobra un dado momento tin bia nos ta traha asina duro, nos ta hasi hopi kopareu, anto e kosnan ta pasa hopi tras di otro, anto hende no ta resal re bo no ta pone un rato keto kiko bo a kabi hasi. Ayera tabata un momento historico pa prensa di Aruba. Pa binticuatro ora tambe, pero nos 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 no ta tum'é como nos, nos ta tum'é como prensa. Ta pa prome bia den historia cu Corte di Aruba ta duna aprobacion pa por graba y transmiti for di sala di Corte. Y esaki mi ke duna credito mesora na nos colega coresponsal di casonan di Corte, señora Maritza Maduro, Ku pa su empuhe el a manda karta pa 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 e persrechter señora Debbie Angela, hues Rubiano, den kual nos a pidi ku nos kier tin un relashon mas estrecho ku korte i trese korte mas serka di komunidat. I awendia ku retnan sosial i i i i i e e velosidat ku notisia tin ku bai i e ròl ku bintikuater ora ta hunga den komunidat, hende ta pendiente, anos ta kere ku nos mester por. Ante hues a duna aprobacion p'esey y nos colega Jason Inecia tabata presente den sala di corte pa graba henter e sentencia, duna un binti minuut loke hues a papia, pa bo mes scucha y bo sinti y bo mira e expresionnan den corte na momento cu e sentencia cayera den e caso cu nos ta critica awor di Apollo dos. Pero tabata un momento historico pa nos, historico pasobra ta un logro cu nos a traha duro p'e. Maritza pusha masha hopi mes. Danki na e koperashon i e konfiansa di hues Debbie Angela. I Aruba a ser rekonosí ku un tendensia nobo ku normalmente nos ta mira na televishon na Merka. Kasonan den korte. Na Aruba un por. Na Aruba no mag saka potrèt mes den korte. Ke men nos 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 ta dal un stap gigantesko den un tendensia nobo i nos ta mira ku esaki mester bira un relashon Caminda cu casonan grandi cu ta biniendo padilanti, pueblo por bib'é live for di den corte. Dus ta un, un, un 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 paso ku nos ta nos ta tuma ku hopi humildat, humildes tambe pa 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 e logro aki. Tin kasonan ku hopi hende na Aruba tin interes p'e. Pero nos ke bisa tambe ku bo ta mira e speed kinan e e kontradikshon. Mientras ku Korte di Hustisia, ku ta un di e pilarnan di trias politica, ta rekonosé medionan di komunikashon, ta rekonosé e ròl ku prensa ta hiba den komunidat aki pa transmití notisia i akontesimentunan importante ku tin un efekto riba henter nos sosiedat, nos komunidat. Bo ta mira fu e gobièrnunan ke bin ku mediaraad pa presisamente limitá e libertatnan aki. Ke men bo ta mira un kontradikshon, pero di kurason nos ta hopi gradisí na korte pa esaki yera. Esnan di Kokolis ta hendenan ku ta ei pasahero. Bo ta comprende? Nan ta ei por rato. Anto nan ke bin pone regla. Pero. Korte ta ei. Pa bida. Pa bida, pa semper. I danki Dios na korte tin un señora i nan, no señora Debbie Angela, pero un señora ku nan yama Vrouw Justitie, ke tin su wowonan tapá. Bin mira nada, pero pa tuma desishonnan korekto. I ayera tabata un momento, e kaso mes no a sali kisas manera hopi hende lo tabata deseá, pero Esei ta korte. Ora bo bai dilanti hues, nan ta bisa bo, bo chènse ta fifty fifty. Pasobra si bo ta sigur ku bo ta gana, e ora bo mester bai korte. Bo ta komprendé ke men ora bo bai dilanti un hues, i tin bia hopi hende ta pensa ku òf tin e persepshon ku fiskal ku hues ta ta meun kos. No. Ta p'esei ora bo sigui un kaso den korte, por ehèmpel, bo por komprendé nos sistema, e hues semper ta sinta i e fiskal semper tin ku lanta para ora e papia. Ta p'esei nan ta papia di zittende magistratuur i staande magistratuur. Nan ta sinta na meu mesa. Aunke segun mi nan splika mi, nan ta meu mesa. Mes ta pegá na dje, pero nan ta pe, nan ta meu mesa. E, e, e hues ta sinta na e mesa largu, e fiskal sinta den banda. E, nan ta mustra di ta hopi serka. Kontrario na Merka, kaminda ku e fiskal ku e abogado ta sinta, ta pará na e mesun ángulo huntu, e, e hues ta sinta su so. Pero tur sistema ta diferente. So einan nan tin hurado ku ta ku ta sigui e kaso, nan ta vota si nan ta bai links of rechts. Aki nan tin hurado, aki nan ta hues tin. Pero nos sistema a funciona asina i ayer e hues no ta di akuerdo ku e fiskal. Anke ta sinta serka di djei, el a bis'é, hermano, bo kaso ta swak. Anto e persona ta haña vrijspraak. Den kia sinta e meneer a mir'é via videoverbinding, el a el a sigui su kaso di serka. Anto nos ke trese esei padilanti, nos no ke pa e pasa zomaar sin ku nos gradisí henter e korte komun, pero en espesial e persrechter ku ta esun ku nos ta ta nos gesprekspartner ku ta señora meester Debbie Angela i a mele danki pa e konfiansa ku el a brinda na bintikuater ora dòt kòm. Pasobra nos ta haña kondishonnan, nos a yega na un areglo, nos a kumpli kabalmente ku e akuerdo aki tambe. Nos ta spera, di nos banda nos ta masha kontento i nos ta spera tambe ku Korte ta kontento di a dal un stap mas serka pa yega mas serka di komunidat i kibra e e drèmpel entre pueblo i Korte. Hasi e drèmpel ei mas chikitu posibel pa hendenan sinti un aksesibilidat mas fásil pa na e poder hudisial i pa buska nan derechos. Na final nos a bai korte pa buska nos derechos. Sea nos a gana o perde, pero ei ta un kaminda bo por bai, kaminda bo ta bai haña bo derecho. I si bo no ta di akuerdo ku bo derecho, bo por apelá, tres hues ta wak for di Karibe Hulandes, i si ainda bo no ta di akuerdo ku e tres huesnan, bo por bolbe apelá, bo ta bai te Hulanda kaminda ku den kasatsie nan ta sigui e kaso aki i bolbe na bo un di tres chèns. Speed, ki bo tin? Bon, nos tin pa bo kinan shownan ku e Fast Ticketing Branch di ta habrí pa bende bo bo ticket si bo ta bai biaha pa kualke aerolinea i kualke destinashon ku ta sali for di Aruba. Bai bishita nan Fast Ticketing Branch ku ta keda entre Digicel na LG Smith Boulevard i Wendy's. Einan bo ta haya un di oficinanan di Fast Ticketing Branch cu tin tambe nan avion pa hiba bo carga entre Aruba, Corsou cu Boneiro. Bo carga bo documentonan. Bequi Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba, cumpra bo numbernan di catochi, di dos, tres y cuater cifra caminda bo ta mira e logo di Big Wheel. Atco Concrete tambe ta ey pa bo, si, bo cement, bo bloki, bo pavers, Tur esaki i nos ta bin trese nan pa bo. Servisio di Atco Concrete. Ecotec tin e barinan, e bakinan di sushi, pa bo kas i bo negoshi. Tuma kontakto ku Ecotec i tene Aruba limpi. Danki na Ecotec. Taco Bell, bo bo. restaurant kaminda bo ta haya bo taco. Sí, bo ta gusta taco? Mundialmente Taco Bell tin e mihó taco. E ta keda Santa Cruz, Sasakiweg y tambe patras di Corte na Kinikini Building. Bai probecha cu henter famia, saboria bo Taco Bell sabroso, bo combonan completo tambe cu nan tin pa bo aya na Taco Bell. All to Car, Ponton 71, einan e ta situa, bin test drive tambe bo auto na esun riba L. G. Smith Boulevard, autonan di coriente, out pick-up awoki diesel, double cab, na un bon prijs, 59.990, four by four, nan tine pa bo na All to Car, bin un rato test drive y tambe nos tin hopi bicicleta pa e comunidad di Aruba esnan cu ta gusta haci ehercicio. Ultimate Landscaping, Tambe tin tur loke bo mester pa tin un hardin bunita. Nijhofstraat, bin buska bo matanan aya. Y Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó. Tuma contacto cu nos awe 588 4000 y nos ta elimina tur problema di insecto cu bo tin na bo cas. 592 0801 tambe bo por WhatsApp libremente. Y cora riba Crown, Crown tin awor aki cu compra cash ariba loke nos tin na Crown bo ta haya 50% di descuento. Pasa Crown probecha di e ofertanan aki. Birkenstock Store tambe awor aki tin un surtido di e sandalia y slofnan clasico masha gusta mes di Birkenstock. Anto mañan nan ta habrí tambe. Mañan nan ta habrí. Pasa un rato, nan ta habrí mañan. Nan ta warda ariba bo aya na Birkenstock Store. Mañan nan ta habrí. La'i mi sa bo ki ora nan ta habrí. Nan ta habrí mañan nan ta habrí di dies or pa dos or. Mañan djaweps dies or di mainta pa dos or. E kolekshon nobo di slof i sapato konfortabel for di Alemania Birkenstock i Caprice. Ya, kana bon ta sinti bon. L. G. Smith Boulevard Chain ocho, e number di telefon 583 1022. Esei ta e number di telefon. La Moderna pa kus di pueblo, paña pa henter famia, sapatonan Florsheim, ketsnan Reebok, meya tambe. Tur bo pañanan pa bo bisti bou di bo, bo misa bo bo jockey, bo underhemd, tur esakinan nos tin pa bo na La Moderna. Tambe pantynan, BH, tur esaki nan tin pa e e damanan ku ta buskando tur tipo di panty, BH, nos tin nan pa bo tur size. Tambe shimis, blusa, karson, faha pa damas, faha pa hende hòmber. Tur kos, guayabera, yega La Moderna, bisti bon, bisti den style ku La Moderna. Do It Center tin tur material di konstrukshon, pero tambe nan tin pa bo palonan pa esnan ku ta hasi trabou di karpinteria, pa esnan ku ta electrician, tur loke tin di aber ku instalashon di koriente, bin un rato na un di e Do It Centernan, Sabaneta, Kamakuri i tambe na Shaba ku tin Super Do It Center ku un supermerkado ku e mihó prijsnan na Aruba. Bai bo mes anto bai komprob'é. Lucho Towing ta kla pa takla bo outo i tambe yuda bo ku servisio di forklift di mudamentu 593 41 25. I si bo ke hasi un tèst general pa sa kon ta ku bo salud, e ora e laboratorio familiar ta kla pa tèst bo sanger. Kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tur esaki ta posibel. 583 14 15 ta e number di telefon. I Wine and Dine ta kòrda bo den bo na restorantnan pasobra awor aki Surfside Beach Bar, Surfside Beach Bar tambe fi mainta bo desayuno tei. Sí, durante dia bin purba nos pizza tambe y pasa un rato dushi ban di lama aya na Surfside Beach Bar. Salt and Pepper tambe tei, ta di Wine and Dine ta. Tambe Café de Plaza Tin bo saté ku batata. Ke pasa awe djaranson? Bo por kome sushi pa dos ora i mei largo pagando un solo prijs, 29 dòler. Asina ta pa su rato. I post, shop online. Si bo ta buskando algo na Aruba bo no ta haye, bo por shop online. Unda ku bo ta na Aruba bo por shop online i unda ku bo ta, ora bo ko yega, nos ta bin entreg'é pa bo. Esei ta ku i-post. Si bo ke mas informashon di i-post, Fácil, 592 60 80 ta e number di telefon, 592 60 80. Island Finance ta kla pa yuda bo ku un loan. Un loan pa bo bai biaha, un loan pa bo bai dal un trip. Bai buska bo loan, prepara bo vakansi ku ta sigui, ya. No lubida, gosa di bo vakansi ku Island Finance. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino, e casino Ku lokalnan ta stima bishitá. Dikon? Pasobra ei tin wegi mesa, wegi jackpot i pasaratonan dushi ei na Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. I mi a bisa bo bai kampion pasobra ta weekend. Ta buska weekend, weekend largo ta Pedro? Sí, long weekend. Kusando mañan djaweps. Pero bai buska bo piská kòrá, bo drigi dèk, bo pan dushi, bo siboyo pika, bo kònkòmber chikito pa bo prepará. Tur aya na Campeon Self Service. Mientras tanto ta tin un conferencia di prensa awe, Patrick. Sí, den e API par a aclaria. den e parti final aki na e API a aclaria awe riba e rabiamento cu tin di docente y studiantenan riba e cambionan. E director ta sinti cu ta rabiamento por nada tin. E Ryan Maduro di API e ta basta malcontento of e ta papia riba e malcontento cu tin den bou di studiante y docente y cu nan e ta sinti tambe cu mester atende Asuntunan interno entre kuater muraya. Ryan, please. Na aña binti 22, pero laga nos skucha señor Ryan Maduro, direktor di Kolegio EPI. Di diferente docente na otro scolnan tabata e ponencia cu nan ta sinti cu nan a wordo informa ultimo ora pa locual ta e cambionan aki. Nan ta sinti cu aña pasa algun studiante hasta kisas a Scoge nan rumbo di opleiding for di aña scolar anterior, anto awor ki ultimo ora ta bin core haci e cambionan aki ta un sorto di manera pa kibra e moral di studiante. Con bin cu toch no a opta pa informa mas adelanta na e decanonan y diferente otro instancianan educativo pa ora cu nan ta guia e studiantenan pa sigui un opleiding cu tabata bin bini e cambionan aki y no awor durante examennan. Tin diferente parti di bo pregunta, mi ta bay purba contesta nan y mi no sa si abo ke agrega. Na mi prome parti, mi ke adresa e parti di informa. Obviamente, manera cu bo a manda una presentacion awor, e API, ora ki ta duna informacion, ta den e stelsel di tur partnersnan pa mi por sali afo cu informacion ta acurat. Riba mi mes mi no por sali bisa algo anto maña mi tin cu fluit terug. Dus na momento cu nos ta bezig cu tur e procesonan aki, Ta na aprel nos a keda kla i nos a sali ku e informashon. Na di dos lugá, manera mi a splika awor, API no ta un verlengde di mavo. Anto esei ta indiká ku ora ku bo ta purba di guia un studiante pa hasi un keuze i Covid a siña nos esaki. Bo no por hasi keuze A. Bo tin ku hasi keuze A, keuze B i keuze C. Hopi hende ku a wòrdu gará den e temporada di Covid den krísis, ku foral e parti finansiero, ta pasobra nan tabata tin solamente trahando riba un keuze A, e promé keuze ku nan tabata tin. I ora nan pèrdè trabou, nan ta sa ki pa hasi. Anto nos deber komo edukadornan ta pa siña studiantenan ku den realidat di bida kosnan por kambia. Anto bo mester por tin otro keuzesnan pa bo por adaptá na e realidat. I mi ta stel e di otro perspektiva. Universidat di Aruba a sera un opleiding kaminda nos studiantenan ta sluit an. Ba wak mi bai grita den prensa, sapateá na ku Universidat di Aruba, No, mi ta sera opleiding! Ami no a hasi esei, pasobra mi ta kere e ta e e e e e e ya, prerogative, e e e choice di instelling, e tin su prosesonan, e sa kiko e ta hasi, nan tambe a anunsiá resientemente. Imaginá bo ami mester bai bisa Universidat di Aruba awor ki habri opleiding pasobra mi studiantenan tin ku drenta. Ami no ta haña esei ta étiko, pasobra nan ta definí nan forma di enseñansa. Imaginá bo si Stenden Universiteit, kaminda ku ami ta lever af mi studiantenan hasi kambio den nan normering, anto mi bisa nan, Boso ten ku tuma mi studiantenan. Ami, mi ta kere nan lo harí mi. Anto e ora, e ta mi deber komo skol pa yuda e studiante i nos ta keda bereid pa duna e ondersteuning ei, yuda e studiante hasi e mihó keuze. E keuze ta sea ta skohe un dje otro opleidingnan ku nos sí ta habri òf e ta warda un aña pasobra e opleidingnan ku nos a sera awor aki pa e promé aña ta habri bèk na ougùstùs 2023. Anto esei ta e parti ku ami por duna. Mi no sa si abo kier. Ya, ki mi por bisa? Wèl, op een gegeven moment, òf nos tur ora tempu nos ta na un skol, an tempu ami a bai havo por ehèmpel, bo dekano ta bisa bo wak bo por hasi dos keuzesnan, pasobra bo no sa si e keuze A, Si bo lo bai haña un kupo, si òf no. Si bo no haña e kupo ei, bo tin semper bo keuze B. Dus mi ta mi ta mi ta haña lastimamente ku dekanonan di e mavo-skolennan no a prepará nan studiantenan pa por lo ménos tin un back-up plan. Esei esei ta e e ta kere un parti Bo por haña un idea di kiko ta lokual ku ta biba bou di e e dosentenan, spesialmente direktor di Kolegio EPI, pero tambe e e dosentenan i e e direktiva di e skol. Nan ta bisa ku tin kambio i mester hasi kambio, pero nos no por kere sin menshoná ku Ta parse ku e kambionan aki òf no ta informá nan sufisiente, òf e dosentenan no ta komprondé e kambionan, òf e studiantenan no ta komprondé, òf kisas Ryan Maduro ta splikando na un nivel. Ku hende no ta komprondé òf ke men no ta komprondé muchu bon, anto e no por splik'é bon, pero hermano, no rabia ku mi. Tin un kink in de kabel den loke abo ta bisa i di loke na otro banda nan ta skucha òf nan ta tuma, nan ta persibí fe bon. Aki nan tin un koko ku ta en ta bai. Pasobra muchu hende tin problema ku API. I si mi skucha e perskonferensia awe, tur kos ta oké, kolor de rosa, no tin niun problema na API. Esei ta bèrdat tampoko, tòg? Dus yori, kisas kana un tiki mas meimei di bo dosentenan, skucha mas di nan, kana meimei di bo alumnonan, eventualmente skucha e mayornan. Kiko nan ta sinti? Papia ku e mundo ifo laboral, komersio, si nan ta kontentu ku lokual API ta deliver pa hendenan ku tin ku traha. Dus einan tin un ko nos a spera ku den nos edishon, nos siguiente edishon di Enfoke di djaluna nos por sigui trese mas informashon relashoná ku e e parti aki di Kolegio API ku awe a trese su perskonferensia. I nèt den parti final, despidiendo di nos amigunan di Kòrsou, di Boneiru, di Sint Maarten i tambe di Aruba, nos ke bisa bo ku den awenochi, si bo tin kaminda di bai, abo no skohe ainda unda pa bai awenochi, tin Delicious tin un evento special. Delicious tin un un evento special, pero awe e tin bishita special tambe di Rizam. Orkesta Rizam, segun mi ta di Kòrsou, tin basta tempu mi skucha di Rizam. Rizam ta na Aruba awe nochi den un presentashon huntu ku Delicious i esaki ta kuminsá den oranan di anochi. Pues wak bo ta presente si bo ke reservá bo mesa VIP, anto bo tin ku manda òf yama manda un WhatsApp na 593 6979. 593 6979. Esei ta e number. I tambe lo bai tin DJ 101, lo tin Beats Entertainment, DJ Pitufo, Delicious i tambe Rizam. Ke men es tur esaki ta tuma lugar awe den oran di anochi, ta patrosinada pa Stellaris Casino i ta tuma lugar awe nochi na Bochincha Container Yard. Ta den ambiente di Rizam ki tambe mi ta desea bo un felis djaranson. De facto, como cu gobierno duna djaweps cu djabièrnè liber pa gobierno, ta bira un long weekend pa scol, pa sector publico, sector priva ta mañan so, pero sector publico tin un long weekend y ora nos ta yama bo danki pa bo sintonia y desea bo bay poco poco den riba carretera di Aruba den trafico. Keda pegá riba bintikuater ora dòt kòm, sintonisá bo guia 88.9 FM i kami keda klabá riba bo televishon Dutch Caribbean TV, kanal 55 na Aruba, pero tambe na Kòrsou, Sint Maarten i na nos amigunan na Boneiru. Pasa un bon i felis fin di siman!